Aqyuif nyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Nymrcif khawf yawqha navluf nae tiqkawv lof parya mawr joer mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Tersar aqjox lof-anr maqsiq arlawq. Gaqlar mya lor. Aqyuif nyir deuq, gaqlar lof maqsiq arlawq. Aqjox lof maqsiq tiqpov bof khof naeqlaf yawf de arlawq. Nymrcif nar ngaq nae yamawr joer nga arlawq. Dzeurlaf-euq jawrnan nan nar beu ngaq-euq laqkaq nga lawr. Laqkhaq caer guiqlanq dawq aryaq nar ngaq-euq laqkaq arlawq jawrnan ngae mir. Nar nymrcif nar yaerdawq nar shardawq-eu aryamq arlawq. Heu aryamq heu yamq nar, haeq laer ngaq ha yaerdawq khawqnymr jawr-eu gar mr cawq yawqghaq navluf arlawq. Haeq laer tiq ghaq tiqpov tiqpov laer lawr. Jawr-eu yawqghaq navluf-anr tiqpov tiqpov dovlar arlawq. Teumirnae nymrcif nar ngaq-euq aryamq keuvle nga. Teumirnae aqyuif nyir deuq nae parya mawr coer mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Yawqha navluf yawmuiq jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma de arlawq. Nymr aryamq nar beu haeq laer nga arlawq aqyuif nyir deuq. Aqkaq jir taepar mirnae lawr arlawq. Aqkaq jir taepar mirnae khawf ngeur nar, ghawqmya, aqkaq tiq hmq sar tiq hmq taepar ngae, khawqbyanq nar jawrshar maqdov uqduq nar laer khawf ghaenya mir-a lawr arlawq. Teumirnae jawrshar maqdov kar teu, tiqnan nyiq nan aerghaq kar teu, 38, 39 teu kaq-anr jav nya nga arlawq jawrshar maqdov lar nar. Aerkhawf ni, khoerngae beu jeq dar nar caertov-a ya jaqghaq dawr laer lawr, ya hawsav nga lawr arlawq. Tiqnan nyiq nan aerghaq laer lar lar yawmuiq jawrshar maqdov ni ghae saq nar beu muiq khof lar nga lawr arlawq. Teumirnae yawqha yawqha yawmuiq jawrshar dovni yawqpar hawsav-awq laer heulof-aer ghaq bif mawf mir-a arlawq. Lar-anr dzeur nar khawf tif laer khawf bof naeqlaf yawf arlawq. Maqngeur nar-awq lafma khawf diq naeqlaf-awq de. Maqngeur nar khawf ni, yawqha jeq tiqjeq maqbof yanya nyir saqlaq ma-eu laer nar khawf ni-awr, laf-anr nae haw naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf khawf ni guiqlanq huiqma arlawq. Nymr nar beu uqyaer yaer yaq-anr le mirnae lawr. Uqyaer yawqnan ya yawqnan navluf yaer caf laf-eu jeq, dzeurlaf jawr-awr nae yaer caf laf arlawq. Yaer khav nyir maqngeur nae murluf mur ga teu ga-aq lar mir-a arlawq. Ngaq-euq jir yawqnan navluf ngaqbur zaq-anr sheuqha-ir sheuqkhawf laf-ir laer nae yawqnan navluf uqyaer daeqlov dur mir-a. Aermawf-eu jeq-aq, mqkawv nar khof, uqyaer yaer ngae dov, awrjeq lawr, paerkhanq-ir dur nae cankhawf ni aqlar mir-a arlawq. Teumirnae lokeu kar kar can mirnae lawr. Teumirnae uqyaer yaer yaq-euq arlawq, lokeu kar maeq-aer lokeu kar maeq-aer jeq kar nae can ni, yanr de laer, yawqha navluf khawf nae heulof-aer ghaq bif mawf mir-a arlawq. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ဒီညကတော့ ကျမရဲ့ live ကယ်တင်ခြင်း တနင်္ဂနွေ အစီအစဉ်တော့ မဟုတ်ဘူး။ ဒါပေမဲ့ ကျမတို့ ဒီအခါ Irish ကနေ အင်္ဂါနေ့ညတိုင်းမှာ ကျမတို့ ဒီလုပ်ဖော်ဆောင်ဖက်တွေအားလုံး အလှည့်ကျပေါ့နော်၊ အလှည့်ကျ ဒီလို ကျမတို့ ဒီတယောက် ဒီအလှည့် ဒီပါ အဲ့လိုမျိုးရှိတယ်။ အယောက်တိုင်း ဒီအင်္ဂါညမှာ ဒီပတ်တော့ ဒီတယောက် ဒီပတ် ဒီဆို အဲ့လိုမျိုး ကျမတို့ ဒီ schedule ရှိတယ်ပေါ့နော်။ ဒါကြောင့်မလို့ ဒီညတော့ ကျမရဲ့အလှည့်ကျရတာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မလို့ အားလုံးနဲ့ ပြန်လည်ပြီးတော့မှ တွေ့ဆုံခွင့်ရတဲ့ ဘုရားရှင်ကျေးဇူးတော် ချီးမွမ်းပါတယ်။ အယောက်စီတိုင်း နေကောင်းကျန်းမာလိမ့်မယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ ပြီးတော့ အခုချိန်ကပေါ့နော်၊ အခုချိန် ရာသီဥတု အပြောင်းအလဲလေး ရှိတယ်ပေါ့။ အခု ဒီနွေကနေ မိုးတွင်းကူးတော့မယ့်ကာလမှာ ကျမတို့ ဒီကျန်းမာရေးကို ဂရုစိုက်ကြပါ။ ပြီးတော့ ဒီမိုးတွင်းဝင်လာတဲ့အခါမှာပေါ့နော်၊ ဒီကျမတို့ ရာသီဥတုအပြောင်းအလဲဖြစ်တိုင်း ကျန်းမာရေး ကျမတို့ တော်တော်လေး ဂရုစိုက်တဲ့အနေအထားမှာ ရှိပါတယ်။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ နှာစေးတာ၊ ချောင်းဆိုးတာ၊ လည်ပင်းနာတာ၊ ပြီးတော့ ဖျားတာ၊ အဲ့လိုမျိုး ရှိတယ်ပေါ့နော်။ တစ်ရက်နှစ်ရက်တော့ အဖျားကြီးတယ်လို့ ပြောရမလား၊ 38၊ 39 အဲ့လိုရှိတယ်။ ဆေးသောက်၊ ကလေးတွေဆိုရင်လည်း သေသေချာချာလေး ဂရုစိုက်ပေးပေါ့နော် မိဘတွေ။ ကျမသမီးလေးလည်း ဖျားပြီးတော့မှ အခုတော့ နေကောင်းသွားပြီ။ ပြီးတော့ သူသက်သာသွားတော့ ကျမလည်း ဟို တစ်ညက ချမ်းပြီးတော့မှ ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ ပြီးတော့ ဒီရာသီဥတု မိုးကလည်း ရွာတာ၊ ပြီးခဲ့တဲ့အပတ်ကတည်းက တောက်လျှောက် အဲ့လိုမျိုး မရပ်ဘဲနဲ့ ရွာတယ်နော်။ ပြီးတော့ မိုးကလည်းလေ တခါကျရင် အကြီးကြီး ရွာချတဲ့ခါကျရင်လေ မိုးဖွဲဖွဲလေး အဲ့လိုမျိုး ရွာတယ်ပေါ့။ ကျမလည်းလေ နေ့တိုင်း သမီးလေးကို ကျောင်းပို့ ကျောင်းကြိုနဲ့ နေ့တိုင်း မိုးမိသလိုပဲ ဒီကျမ ဆိုင်ကယ်စီး ဦးထုပ်ဆောင်းတယ်။ မိုးကာအင်္ကျီဝတ်တယ်။ ဒါပေမဲ့ ဆိုင်ကယ်မောင်းတဲ့အခါကျတော့လေ မစိုဘူးဆိုပေမဲ့လည်း စိုတယ်နော်။ ပြီးတော့ ဒီရာသီမိုးတွင်းမှာပေါ့ မိုးရွာတဲ့အခါမှာ ဆိုင်ကယ်မောင်းတာပဲဖြစ်ဖြစ် ကားမောင်းတာပဲဖြစ်ဖြစ် သတိလေးနဲ့ အရမ်းမြန်မြန်မမောင်းဘဲနဲ့ သတိထားမှ မောင်းပါလို့ ပြောချင်ပါတယ်။ ကျမလည်း ဆိုင်ကယ်မောင်းမှ သမီးလေးကို ပို့တာဖြစ်တဲ့အတွက် သတိထားမှ မောင်းပါတယ်။ တခါလေကျ ဒီမနက်လည်းလေ သမီးနဲ့ မနက်လည်း သမီးနဲ့ တိုက်ပွဲပဲ။ သူကလည်း မိုးအေးလေးလည်းဆိုတော့ အိပ်ချင်တယ် မထချင်ဘူး။ ကျမလည်း သူ့နိုး သားမီးနှစ်ယောက် သူကလည်းငို ဒီကလည်းအော် အိုး တိုက်ပွဲပဲ မနက်တိုင်း။ ဒီမနက်လည်း တိုက်ပွဲ သူ့ကို စိတ်ဆိုးသေးတယ် ကျမကလေ။ ပြီးတော့ မိုးတွင်းထဲ မိုးရွာထဲမှာ သွားတော့ ဆိုင်ကယ်ကလည်း အမြန်မောင်းလည်း မဖြစ်ဘူးပေါ့နော်။ မိုးဖွဲဖွဲလေး ရွာတယ်။ ပြီးတော့ ဒီ ကျမ ဒီနေ့ အစည်းအဝေးလည်း ရှိတယ်ဆိုတော့ အစည်းအဝေးအပြန် နောက်ကျမှာလည်း စိုးရိမ်ရတယ်။ သူထ အိပ်ရာထ နောက်ကျတာနဲ့ ကျောင်းသွားတာလည်း နောက်ကျတယ်။ အစည်းအဝေးလည်း နောက်ကျမှာ စိုးတာနဲ့ အကုန်လုံးက ဒီလိုမျိုးလေ။ အဲ့လိုဖြစ်လာတဲ့အခါကျတော့ သူနဲ့ကျမနဲ့ကတော့ တိုက်ပွဲပေါ့ ဒီမနက်ကတော့။ အဲ့နဲ့ ကျမလေ သူ့ကို ကျောင်းသွားကြိုရင်းနဲ့ ပြော ဒီမနက် သမီး အမေလေ သမီးကို အော်မိတယ် တောင်းပန်ပါတယ်နော် ပြောတော့ အမေကို ခွင့်လွှတ်နော်ဆို ခွင့်လွှတ်တယ်တဲ့။ ပြီးတော့ သူက ပြောသေးတယ်။ သွားကြိုတော့တဲ့နဲ့ အော် အမေကို အရမ်းချစ်တာပဲ အမလေး အဲ့စကားလုံးနဲ့လေ လူကလည်း အရည်ပျော်သွားတာ။ အခု ဒီမှာကြည့်နေ မိဘတွေတော့ နားလည်ပါတယ်ပေါ့နော်။ တခါတလေကျ ကျမတို့ မိဘတွေဖြစ်တဲ့အခါမှာ အဲ့စကားလုံးလေး ကြားရတယ်လေ စိတ်ထဲမှာ ဘယ်လိုပဲ ဒေါသဖြစ်ဖြစ် စိတ်ဆိုးဆိုး အရည်ပျော်သွားရတာ အကြီးပါပဲနော်။ မိဘတိုင်းတော့ သိပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဒီညပေါ့နော် ဘယ်နေရာကနေပဲ ကြည့်ကြည့် အားလုံးကို မင်္ဂလာပါလို့ နှုတ်ဆက်ပါတယ်။ ယောက်စီတိုင်း ဘုရားရှင် ကောင်းချီးပေးပါစေ။ ကျမတို့ ဒီည အတူတကွလေ ခွန်အားယူမဲ့ အရာလေး ရှိပါတယ်။ အတူတကွ ခွန်အားယူဖို့ ဖြစ်ပါတယ်။ အရင်ညတော့ အဲ့လို ဟဲလဲလော Uqshoe manrdawq ghovshaw nya deuq nar beu manrdawq jaer jir nyiq anr mirnae lawr. Haeq laer, jeq, aqkaq heu taepar mirnae lawr. Nyirsawq khawfni lawr. Yawqnar-eu aqda aqma pyeuf deuq nawr ghovshaw nya taef-a lawr. Yawqha yaf lawr. Uqyaer heu yaer mir nyirsawq lawr ngaq bawr-aq, yufyar nae maqtur mawf, arbof khawf maqjawr-ir mawf laer lawr. Nar beu ghovshaw yawshawr nar lawr, yawqnae guirdeuv yadeuv lawr. Tur-aq le bur, tur le bur laer lawr, aqyawf khawf ngoer, ngar khawf yawgur-awr, iqnan maeqbawq bawq khawf jav, nar aqyawf tur jeq nan ga mirnae, arbof sawr-ir khawf jeq nan ga laer lawr hawmya jeq. Nar ngaq-anr maeqbawq bawq gar maqor mir nar, khanqlanr laer nae aqyawf gur, aqyawf ngoer, ngar aqyawf dae, aqyawf ngoer nyirsawq lawr. Ngaqbur nae, ngaqbur nae aerkhawfni, aqyawf nar nyirsawq-aq maqdiq-a lawr, arnuiv gur ma. Nar nuima paer nya khoer aqyawf lawr, tur khawf jeq nan ga uqtaf nae lawr, tiqpov nyiq pov aer nae maqlur lar, aqjeq jarmiq tov tiqjeq janrnya mae aqyawf ngaqbur lawr. Nar nyirsawq gar ir nar aqyawf, uqyaer khawf yaer lawr, uqyaer khawf aqjeq murlur murlur yaer nae aqyawf sheuq-aer ngae lokeu ghawq yawkawr kawr laer tiq kar mawf aerkhawfni uqyaer yaer mirnae lawr. Maqkar garni aqlawq lawr tov kar kar ir ma. Nar haeq laer Miqyaer yawduirma muiq nya laer haeq lof aernaeq mawf nya aqyuif nyir deuq-awr lawr. Miqyaer lawr ngar lokeu kanr garma laer ghawqmya pov noeqlar ngae, aqbur-eu laer lawr, aqlawq lawr kar laer yawshawr saflar tov tiqjeq aernoeq naeqlaf-euq mae. Nar lawr heulof aerlaf ngae tiqjawr-eu da-awr guirlaf huiqma de aernaeq, aqyaer ya laer uqyaer yaer nar, lokeu kar mae lof kar mae aqlawq lawr-aer aryamq tsaqlar nar beu irkeuv nga lawr aer lawr, aqlawq lawr kar teu yawduirma-aer ปลอดภัยที่สุด nawr, arjeq lawr, yawqha gharduq khawf muiq nga lawr. Nar nyirsawq kar kar ir nae lawr, nuima paer maqnga yawq lawr. Nuima yawduirma paer lar nya nyirsawq lawr ngaqbur nae, ngaqbur nae lawr. Nar beu nyirsawq gar ngaq ha gar mrcaw deuq tiqkawv lof-aer maeqbawq maqbaw lafkhoer tiq ghaq tiq ghaq guiqlanq shar caw nae Miqyaer yawduirma-aer muiq-eu Miqyaer-eu gaq jeq aer lawr. Yawshuif shuif laer ngaq ha maq ngaq ha pyaeq-a lawr. Yaerdeuq kawq yawjawr gar mrcaw yawqha nar khoertav Miqyaer yawshuif shuif laer gar mr naeqlaf mirnae khawfni, puirpyaeq jeq tiqjir ja nae khawf ya-awr nae Miqyaer lawr tiqtiv par gheu dav naeqlaf-euq aer lawr. Ngaq pyaeq yawqghaq navluf-aer mawf geuf ma nar beu, uqcif taw aqyawf sheuqkhof laf-ir nar, aqyawf gurgoer-euq daeq mirnae nuima maqsar nya khoer lawr. Nar aqda saqlor nar haeq laer tiqdawq ngae, aqbur-eu laer, aqbur saq-anr khaq khaq ghaq maqngeur gaq-anr gaq ghaq de laer aer-a le. Nar ghawqmya pov lawr gaq-anr gaq ghaq ma laer noeq-awq ni, ngar nuima yawshuif mir tiq khaq taer khaq par ghae nya le ngaqbur-eu lawr. Nar, iqnan khawf aqyawf-anr gur yawr daef laer lawr, jeq nan gar arluf ngaq uvlar pawjawr ngaq nae taeq laer ma, maeqbawq gar maqtae mir nya khawf khanqlanr laer lawr. Nar beu, aerkhawf ni taeq mir maqdeq lawr. Lofkeuv jir teu nar nmr maqyuif ganr ya. Nar maqyuif ganr-aq, aerkhawf ni uqcif taw yawshuif khof laf-aer ngae, aqjeq aernae ngaq nar, yawshuif khof nar garma uvlar ngae lawr. Aqbur-eu laer, nyirsawq aqma aqbur gur nae aqbur daef aqma iqbax saqpyaeq maqdeq laer, aqbur aqma iqbax pyaeqnaeq ma laq laer nar, eu laer aer-a. Nar aqjeq aer nga nar, aqma laer aer-a le, arfer aqma-anr hawnar ni gaq nya laer aer-a le. Arlor, dawq teu dawq yagaq nae, aqjox-aer paq nga, aqda aqma pyeuf-eu deuq arlawr. Nuima arnavni paer-awr nae yawqha yaq aqjox-aer khawfni, ar-eu nuima lafkhoer lawr. Tavlaer, arjeq lawr, laer lawr, garka ghae garka ghae aermawf gaq. Tavlaer, aqyawf nae ngaeqlaf-eu dawq khoerdawq lawr, nuima lafkhoer keuvni deuqlar nya lawr, aqyuif nyir deuq. Heunar aqda aqma pyeuf deuq ghovshaw nya taef-a lawr. Nar, ngaq-euq daefzir-anr paqsaq nae ngaq da lawr, ngaq da nymr maqmuiq jawr mae lawr. Ngaq da-anr tov le ngae, ngaq da nae lawr, โทรศัพท์ khar tov caw ngae laer, aqda-or gaq mya de laer aernaeq ngae, nuima lafkhoer maqaer nya paq-aer tov-aer tiqjeq, pyurshuir nae maqyeur geuf nya-euq gaq-eu jeq lawr. Arcav teu maqmawr lar nga laer-aq, Miqyaer nae gheu paf taq-euq arcav teu yawduir ma-aer banq jav nya lawr. Heulof ngae nae ngae, ngaq da nae aqda khawf aqbur-anr gaq mya de laer aerkhof naeqlaf khoer, tiqjeq nae maqyeur caev nya nya lawr, aqyuif nyir deuq. Nar ngaq bur aqyawf iqnan ngar aqyawf-anr lawr, ghawqmya pov ya gurlar-eu jeq jav, ghawqmya pov ya daeflar-eu jeq jav mya lawr. Aerkhawfni, gursaq-anr nae daefsaq nar-awq ni yawqhar yawqha shawrsaq-anr ghae mya. Miqyaer-or laer, heunar miqtser nuima jirluf ni taq-anr nuima mawr tiq taq-awr nae, burya-anr maeqnaeq tsovni aqni cawba naeqlaf laer lawr. Nar aqyawf tiqpov taef-aer maqngeur aer-a lawr, iqnan uvlar ngae aqma laer, aqfer aqma hawnar ni gaq nya laer aqyawf ngaq-anr byacuq taq nae aer-a lawr. Nar dawqtawv dawq pyurshuir saer nae maqyeur caev nya-eu lawr, aqyuif ngar, aqyawf nae aqyawf-anr maqmaeq-awr aqyawf-euq nuima nae dovle-euq laer siqlar mae lawr. Nar teumirnae aqda aqma pyeuf-eu deuq khoernavni yawqha zaq-anr gaq-eu, yawqha zaq nae aernaeq gaq-eu heu arlawr. Miqyaer ngar caev aqdui arnavni gaq maqsiq mir-a laer lawr. Aer laer, Aqda Miqyaer-or, gaq mya de laer lawr. Ngar, ngaq burya sheuqkhof laf-ir nae garma ghoflar ngae ngae lawr. Miqyaer-or, gaq mya de. Sanqpaq Yeqsur-or, gaq mya. Yawshawr Saqlaq-or, gaq mya de laer, ngar heulof gurgur-aer aqyawf haeq gar ghofle ngae lawr. Heulof-aer tiqnan tiqpov gurgur ghoflar aqyawf-anr sheuqkhof-a nar, aqyawf khoer gaq jawr taq nae, aqyawf aqjeq nga nar, Yawshawr Saqlaq-or, arfer-eu gaq mya de laer aqyawf gurcawq-aq nga maeqnan lawr. Nar, aqdui ha nae aqjeq mawrlar nga nar, haeq laer aernaeq mawf nya lawr. Aqdui ha nae siqyoeq saeq-eu, aqdui ha nae mrdov shardeuv le teu, yawmuiq jeq khawf muiq-a, maqmuiq jeq khawf muiq-a, yawqha yaq-anr lawr, siqyoeq teu gaq-anr ir teu byacaevni mawrlar nga lawr. Nar, aermawf jeq-aq, ngar lawr, Miqyaer-or, gaq mya de laer tiqnan tiqpov laer aqyawf-anr sheuqkhof nae gur-aer yawqgaq taq nae, tiqnyiq smr laer aernar, aqyawf jeq ter gurdov laf mae lawr. Nar, yawmuiq, teu nar yawmuiq jeq nga lawr. Yawdoer jeq nar jeq nga nar, ngar aqyawf-anr aqbur-eu laer lawr, gur ngae aqyawf-anr taeq ngae, aqyawf jir heulof ngaq gur khof laf lawr. Ngar ha gur lof aqyawf ngaq gur khof lar mae. Teu nar, maqmuiq jeq nga lawr. Teumirnae aqda aqma pyeuf deuq yayanr nga lawr. Nar, ngar jir Miqyaer-anr guiqlanq shar lafkhoer, ngaq bur yaq-anr lawr, yawmuiq paq-aer maeqnaeq tsovni ya'ni gharduq Miqyaer-anr ngaq-anr yasiq tsawrganr bifnaeq laf laer, yawqnan navluf guiqlanq sharnmr ma de lawr. Teumirnae nymrcif nar lawr, laqkhaq caer nya gar comment khawf ghawqmya ghaq bofnaeq lef nga lawr. Dawqcawq puq ma de lar nymrcif, saqlaq ma nae yamawr nga mya ngeur mae lawr. Ngaq nae yamawr joe nga de lawr. Hawluf maqdeq-eu de, guiqlanq heu maqdeq, guiqlanq heu maqdeq aqnyir saqlaq ma-or, narhaq luf maqdeq, ghaq zalar mir-a deq-eu de, မင်္ဂလာပါ ဆရာမရေ မင်္ဂလာပါရှင်, မင်္ဂလာပါ. Tiqgar mirkeuv minav-aer, ngaqbur garkawv ngaeqkeuv ngaeqkeuv ngaeq nya-awr jeq maernbir khawf durle nya arlawq hawjeq. Hawjeq ma aqyuif aqnyir deuq, maernbir khawf durle ha laer lawr, nuima lafkhoer, jeq Miqyaer gaq-eu jeq nae janrnaeq laf-awr nae, yawqha dzaq arlawq, yawqha nae yaq nae yawqha jawrkhawf ni lafkhoer yawqha arkawv ni siqlar-euq lawr. Khoermirnae maernbir dovle nya aermawf geuf ma arlawq. Teumirnae haegar nymrcif hawnmq aqyuif aqnyir deuq aqda maqpyeuf luf deuq khawf ni ghovshaw taef arlawq. Teumirnae nymrcif nar, dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae aqdui pyaq ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawq. Nymrcif-aq dawqcar tiqbymr narhaq ler ma te aqyuif aqnyir deuq de. ghawqshaq shaq-aer ghae nya. Aqshiq tiqzir nawq nae jawr-awr nae, mqmaq maqbyav zarzir nawq nae jawr mawr nya. Mqmaq maqbyav zarzir nawq nae jawr mawr nya. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq dawqcar-eu bymr nar, nawr khar ir-eu gar laer kur-a arlawq, dawqcar tsawrmyanr nar. Dawqcar-eu bymr, sardawq kawq-eu Facebook, YouTube uqduq khawfni jav mae arlawq. Dawqcar-eu bymr nar, aqda saqlor yawqnae bofdov-awr nae, arjeq lawr ngaq ha MV arlawq, MV janr taq-eu dawqcar pyeuf ma arlawq. Dawqcar-eu bymr geufmawf nya, narhaq mawf nya laer nar, arjeq sardawq kawq-nymr laer bof-awr nae, le-awr nae narhaq le nya mae arlawq. Teumirnae dawqcar-eu bymr nar, nawr khar ir-eu gar ngar jir nawq nae ir mawf-awr, nawr khar jawr gar ngar nawq nae jawr mawf nya lawr. Ngar khar ir gar nawr ghawq bi oe mawf-awr nae ngaq nae bi jawr mawf nya lawr. Wherever you go. Aqjeq, aermawf jeq aqjeq mr khawf shar khawf aqgar ir khawf aqjeq janr khawf, nawq nae jawr mawf nya laer lawr. Dawqcar-eu bymr nar, oermr bar ngae khawfni yuf nya mae de arlawq. Oermr bar dzaq yawshuif shuif laer miqshuif yawshuif deuq arlawq. Oermr bar dzaq gar khawfni dawqcar-eu bymr khawfni carnaeq nya taef-a arlawq. Carnya mae laer aermawf jeq keuv ngeur ma nar, miqsawr ir-aq khawfni dawqcar-eu bymr carnya taef-a lawq. Khaqdzerzaq yaqmiqzaq yawkaq maqaer nar, smrjeq tiqjeq nar beu aqda aqma hawr zaq yawkaq maqaer lawq. Heu nar beu, nar huiqdzaeq dzaeqdzaeq nar beu Miqyaer hawr yawqha yawkaq arlawq. Miqyaer yawqha Yeqsur Kali lafkhoer jawrler jawrler nga tiqjawr Yeqsur khawf yawqha lafkhoer daefluf lawq. Arjeq aermawf jeq ghawqmya dzerdzaq-anr nae khawfni sharnoeq nya-awr nae ghaq yurgeuf nya-eu dawqcar pyeuf-eu mae lawq. Ngaq gharduq nar, Miqyaer hawr ngaq yawkaq hawr nae dzeurlaf ngae nar beu, heu dawqcar-eu bymr ngaq paqyaq naeq-aer oermr bar dzaq laer ghae ngae, dawqcar-eu bymr nawnyaf car maqngeur mir laer lawq. Aqda saqlor tov tiqpov narhaq aerkhawfni maqcar pyeuf-a lawq. Teumirnae haer nae nar, dawqcar-eu bymr nar arlawq, nawr khar ir-eu gar laer dawqcar heu bymr nar oermr bar gar khawfni carnaeq nya taef-a. Maqngeur nar khawfni miqshuif yawshuif nyiq aqluf khawf dawqcar-eu bymr carnya taef-a arlawq. Nar beu nymr nar ngaq gharduq nar beu, Miqyaer hawr ngaq yawkaq hawr nae, ngaq burzaq hawr ngaq-euq yawkaq lawq. Gaq-eu jeq laer aer-eu teu arcav teu lawq. Maqmawr lar khawfni javluf-awr baq yawdui ma anr-eu gaq jeq pyeuf nga lawq. Nymr ngaq-euq daefzir nar beu ngaq mawrdo nar ngaq burzaq hawr nae-aer, smr ghaq tiq ghaq nar beu Aqda Miqyaer nga lawq arlawq. Heu smq cav arlawq, Miqyaer nae sheuqhae gar ngaq mawrdo khawf meuq-a, ngaq burzaq mawrdo khawf meuq-a, ngaq nyaq ma yaf daefzir Miqyaer lafkhoer jav-euq mirnae arlawq. Gaq-eu Miqyaer gaq jeq nae heuganr janq ngae tiqjawr arcav smq cav yufpaf taq lof-eu dur ma arlawq. Teumirnae ghawqmya pov ghaq maqbaq lar ngae maqaer, Miqyaer-or laer, heu ngae yaf-awr nar yawdui ma-aer ghaq maqbaq lar mya de laer lawq. Heulof-aer yawqha taef nya or-ir laer noeqlar ngae tiqjawr Miqyaer lawq ghaq tiqtiv lanq naeq mae. Ngar nawq naeq-aer jawr ma laer lawq. Ngar nawq naeq-aer jawr ma laer Miqyaer bisiq naeqlaf-euq mae. Teumirnae iqnan heutiv keuvlar keuv nya haq Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanaeq mae lawq. Nar beu aqjox-aer khawfni yawqnan navluf ngaq burzaq naeq lawr, ngaq burzaq naeq-aer yadawf yacae yaghaq luf khawfni aqyawf jawr mirnae lawr, laqkhaq caer jeq jav, nuisar of jeq jav, yawlmr lmr-aer jeq-awq jav-awq. Aqyawf nae-awr, zaq aer taq, suqsaq khawf yawqgaq jeq khawf yawqmya jeq keuq mya lawr lawq maqaer nya nya aerkhawf ni, ngaq-euq daefzir lafkhoer Miqyaer nae bifnaeq laf-euq poeqdui dui zaqmiq pyeuf mae lawq. Nar hawr nae nganyaf maqya daefzir khawf ni, Miqyaer-euq lafkhoer jav-awr nae Miqyaer nae bisheuq hae gar nganyaf maqya arlawq, cantae ma lawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq khawf ni arlawq, yawjir lafkhoer Miqyaer gaq-eu jeq nae ganrdzanq-eu zawqjir nar, gardzaq garkawv maqjav laer nuima aer de aerlawq. Gardzaq garkawv javlar lof khawf ni, Miqyaer gaq-eu jeq nae ganrdzanq taq mirnae, arsaq saq-aer ngae Miqyaer lawr garma pandanr naeqlaf mae aerlawq. Aqgeujeq gardzaq garkawv maqkaq, ghaqler-eu baeqler-eu arlawq, Miqyaer garma pandanr naeqlaf mae laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Nar, haegar heu nar beu ircuf irpuq nga arlawq, aqyuif aqnyir deuq, ircuf irpuq hae heu arciv kawrsaq nav naeq ma. Heu nar Love Chiang Rai arlawq, Love Chiang Rai ircuf irpuq pyeuf mae arlawq. Heu irpuq heu nar, yaerdawqkawq nymr-aer dzeurle nya mae arlawq. Love Chiang Rai gar nae, heu nar beu jeqhaq-aer gaq-eu laer nga lawr arlawq, Love Chiang Rai. Heu ircuf heu janrdov laf khawf ni arlawq, heu tiqjeq ja nae nar lawr, ghaq bif nya mae. Heu ircuf heu khawf ni yaer nae nya mae laer lawr, heulof-aer bisiq bigaq jeq khawf ngeur ma arlawq. Heu nar heu ircuf heu irpuq heu arlawq, tiqpaeq-anr lawr, tiqpaeq-anr lafkhoer nar 45 baf arlawq. Tiqpaeq-anr 45 baf nae anq ma arlawq. Yaerdawqkawq nymr-aer yaerle nya mae de arlawq. Hawjeq, geufmawf gar nae aqjox oe ya oe maqsiq nyir saqlaq ma laer, geufmawf nar-awq ni tov lef nya taef-a arlawq. Maqngeur nar-awq ni, heulof-aer lavkav dzaq ngae lawr ngaq-euq lavkav khawf meuq-ar, gar mr cawqdeuq lavkav yawqmir navluf jav mae lawr arlawq. Yaerdawqkawq khoer ngae khawf ni, ircuf Love Chiang Rai ircuf geufmawf mir-a, myavpaer geufmawf nya laer khawf ni bof lef naeq nya mae de arlawq. Tiqpaeq-anr lafkhoer 45 baf arlawq, tiqpaeq-anr 45 baf. Heu yaerdawqkawq nymr yaerle nya mae arlawq, aqyuif aqnyir deuq-anr de bisiq bigaq jeq khawf ngeur ma arlawq. Dawqcawq puq ma de, saqlaq ma-eu de, ghaqza lar mir-a de, ya narhaq ngae tiqjawr guiqlanq huiqma de arlawq. Ghaqza lar mir-a laer khawf ni laf guiqlanq ma. ပို့ပေးလို့ရလား ဆရာမ။ အော် ဘယ်လို ပို့ပေးလို့ရလားဆိုတော့ ကျွန်မဒီ လူကလားမသိဘူးနော်။ ဒီ ကျွန်မ ဘယ်လိုပို့ပေးရမလဲဆိုတော့ Messenger နဲ့ ပို့ပေးရမလား ဒါမှမဟုတ် ဘယ်လိုပို့ပေးရမလဲဆိုတော့ ပို့ခိုင်းစေချင် Facebook မှာလည်း ကျွန်မကိုလာပြီးတော့ add ပေးပါ။ ကျွန်မရဲ့ Facebook က နီနီဟန်နီ ဖြစ်ပါတယ်။ ဝင်သွားလို့ရှိရင် ကျွန်မကို add လာလို့ရတယ်ပေါ့နော်။ ဝင်သွား နီနီဟန်နီဆို ကျွန်မပုံရယ် သမီးလေးပုံရယ် ကျွန်မတို့သားမီးနှစ်ယောက်ရဲ့ပုံ တွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒါ အဲ့မှာ add လာတဲ့အခါကျရင် အဲ့သီချင်း ဆရာမရေ live လွှင့်တဲ့အချိန်မှာ အဲ့ဒီသီချင်းလေး လိုချင်တယ်လို့ စာရေးမှ ပို့ပေးပါ။ ကျွန်မ အဲ့ဒီ Messenger နဲ့ လိုချင်တယ် Messenger နဲ့ ဒီသီချင်းကို ပို့ပေးပါမယ်ဆိုတဲ့အကြောင်း ပြောချင်ပါတယ်။ So ဒီညတော့ ဘာသာစကားနှစ်မျိုး ရောရောပြီးတော့မှ ညှပ်ညှပ်ပြီးတော့မှပေါ့နော် ပြောသွားမှာဖြစ်ပါတယ်လို့။ ဒီ ကျွန်မရဲ့ ဒီ ကျွန်မ live လွှင့်တဲ့ အစီအစဉ်တိုင်းမှာ ဗမာစကားလည်းပါတယ်။ အခါလို အများဖြင့်တော့ နှုတ်ကပတ်တော် ဝေငှတယ်။ ကျွန်မ အခါလို ဝေငှတာဖြစ်ပါတယ်။ ဗမာလိုတော့ နှုတ်ကပတ်တော် ဝေငှတဲ့အခါမှာ ဒီမှာက ဗမာလို ဗမာတွေ မရှိတဲ့အခါမှာ မဝေငှဖြစ်ဘူးပေါ့နော်။ ကျွန်မ ဒီ ကိုယ့်ရဲ့ဘာသာစကား အခါစကားပဲ ဝေငှဖြစ်တာများပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဒါပေမဲ့ ဒီ live လွှင့်တဲ့အချိန်မှာကျတော့လေ ဗမာလိုရော အခါလိုရော နှစ်မျိုးစလုံး ညှပ်ညှပ်ပြီးတော့မှ ပြောသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ Nymrcif nar aqyuif aqnyir deuq arlawq, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawq. Ghaq yurgeuf gar le-anr ma. Aqjeq garkawv ghaq yurgeuf lar nga laer nar arlawq, nymrcif de. Aqjeq garkawv ghaq yurgeuf lar nga laer nar, aqlaf-eu lafnoer deuq garkawv-anr tafler-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma arlawq. Aqyuif aqnyir deuq haeq laer aermawf nya. Aqdui ha mawrdo lafkhoer mawrdo arsaer heu ghawqmya jeq tsof mae arlawq. Ghawqmya jeq tsof mae. Aerkhawf ni, Aqlaf-euq lafnoer deuq garkawv laer aer ngae tiqjawr arlawq, mawrdo arsaer heu ghawqmya jeq tsov lof khawfni, yawjeq majeq, narmaer tsov nga. Or, myavnuiv, narmaer-aq mirnuiv aer nga, nawq-anr maqloq nga laer nar, mirnuiv maqhaw nar beu, narmaer tsov-aq narmaer-aq maqmawr nya mirnae lawr. Nar-aq, aqlaf, or, aqlaf-anr ngar nawq-anr maqloq laer aernae, aqlaf maqgeuf nar-awq ni aqjeq nae nyiq tsov-ir-awr lawr. Nar, mawrdo lafkhoer aqdui arsaer 32 saer jav nga arlawq. Heudar cawcaer deuq aer nga lawr lawr, mawrdo lafkhoer aqdui arsaer heu 32 saer jav nga. Tiqdeuq lawr nar arsaer maqbyan deuq khawfni jawr nga lawr lawr. Aermawf-eu jeq-aq, larlaeq lavcar-eu baqdanae arsaer maqbyan laf laer ghawqmya jeq pyeuf-ir nya nga lawr. Awrjeq, ngaq pyaq nar, ngaq pyaq nymr Miqyaer jawrgar of jawr ler mae arlawq. Ngaq pyaq nar, aqyawf aqlaf tiq laf maqtsov-a arlawq. Nar myavnuiv tiqpaw maqanr arlawq. Aermawf jeq lanbeuq nae bi cawq-awr nae, heu pyawq lawr, aqlaf khawf cawqpav cawqsav jir-awr nae, heu pyawq cawqdeuq-awr nae myavnuiv khawfni deuq-ir mirnae aqyawf myavnuiv khawf ya yurdov-awr, aqlaf khawfni heugar nae laer yadeuv caev mirnae aqlaf tiq laf maqtsov arlawq. Aermawf jeq arsaer maqbyan maqkuv pyeuf-ir arlawq. Arsaer Miqyaer nae baenaeq laf 32 saer jav gar nae arsaer maqbyan ni pyeuf-ir nga lawr. Nae heulof khawfni jawr nga. Aerkhawfni, aqdui ha mawrdo lafkhoer arsaer heu ghawqmya jeq tsov-eu, ngar nawq-anr maqloq nawq-anr maqgeuf mawf nya nga laer maqaer nya nga arlawq. Aermawf jeq-aq, aqdui ha aqlaf-eu gar arcir civ taef laer micaer nae lavkaq nawr ni aqgar gur-a nar, heugar micaer nae lavkaq nar aqnair laer khaqmae nae gur nga-awr. Nar-aq maqtaf jeq ma, mawrdo lafkhoer maqtaf jeq ma, aqlaf-anr lavnar ghaq nae aqlaf ghaq nar aqnair laer aqjanr maqgur-a nar, aqgar gurlar nga nar, khaqmae gurlar beu. Nar, aqkuir maqyaer maryaer paevtov-awr ni, paevtov-awr nae ga-ir nawr ni aqkuir taef ga-ir maqngeur beu arlawq, mawrdo dov lawq ga-ir beu. Nar aqkuir nae paevtov nae ga-ir-eu gar, aqnair laer gur, aqgeu hmq gur nga nar khaqmae gur beu. Aqkuir paevtov ghawqni khaqmae gur, micaer yaeqtanq ghawqni khaqmae gur, tiqghaq paqnae laer diqlar-awq nae aqnair laer khaqmae gur beu. Teumirnae mawrdo arsaer heu lawq, nawq-anr maqloq ngaq-anr maqloq laer maqaer nya. Nar heu beu mawrlar-eu jeq nga lawq, maeqpyawq, uqcaqkanr, aqlaf aqkuir deuq mawrlar jeq aer maqmawrlar arsaer deuq nar khawfni lafkhoer paw jav arsaer deuq ngar jaev. Aryaer huiqdui dui-eu gar deuq mrluf ghawqmya jeq jav lawr, aqdui ha mawrdo lafkhoer arsaer-eu deuq lawr. Maqmawr nya-eu arsaer lafkhoer paw huiqdui dui-eu gar mrluf-eu heu arsaer heu deuq khawfni arlawq, yawduimaf aryaer huiq-eu arsaer pyeuf nga. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq nymrcif haeq laer ghaq bifmawf nya. Aqdui ha nymrcif aqjeq garkawv nae ghaq yurgeuf lar nga laer nar, aqlaf-eu lafnoer deuq garkawv nae tafler-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma arlawq. Aqlaf-eu lafnoer deuq garkawv tafler nae aqgar nga laer 1 Gawrliqtu deuvma 12 deuvyaq 12 nae 26 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae arlawq. Aqduimaf yaerbof-anr deuq tiqkawv lof gui ma arlawq. Mawrdo-aq arsaer tiq saer taef maqngeur-a. Arsaer ghawqmyani tsof-eu mae. Ngar aqlaf maqngeur-eu mirnae mawrdo-anr maqtaf laer aqkuir aernar-aq, aqyawf khoerlof-aer aer-euq mirnae mawrdo-anr maqtaf-euq la lor. Ngar myavnuiv maqngeur-eu mirnae mawrdo-anr maqtaf laer naqbawr aernar-aq, aqyawf khoerlof-aer aer-eu mirnae mawrdo-anr maqtaf-eu la laq. Mawrdo dovlan-aer myavnuiv taef law nar, tersar aqjeq nae narhaq-eu. Mawrdo dovlan-aer naqbawr taef law nar, yawsaf aqjeq nae baef laf-eu. Aerkhawf, Miqyaer aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer, arsaer yawqsaer navluf-anr yawqha-euq tsofduq tsofyar-anr bitsof-eu mae. Dawqtawvluf arsaer tiq saer taef law nar, mawrdo aqjox-aer baw-euq. Nymq-mr arsaer ghawqmyani baw-eu khawf, mawrdo tiqdov taef mae. Par gui caf maqsiq de arlawq. Myavnuiv aqlaf-anr ngar nawq-anr maqmawf laer maqaer nya. Uqduq khawf aqkuir-anr ngar nawq-anr maqmawf laer maqaer nya. Khoertaef-aer maqngeur-a siq. Mawrdo-anr tsof-eu arsaer deuq lafkhoer, yawnanq laer sawrtaq-eu deuq-anr nganr dzaeq yabi tsof mae. Mawrdo lafkhoer khanqsaer maqjav laer aqdui sawrluf-eu arsaer deuq nar deuq-anr-aq, nuideuq-anr navmaqtser khanqsaer javlarni janr-awr, maqhawmuiq-eu arsaer deuq-anr-aq, hawmuiq dzaeqlarni aqdui yajanr-eu mae. Hawmuiq arsaer deuq-anr khoernav nav-aer lavsav-eu laer maqya ghae-ar. Miqyaer Arsaer deuq mawrdov-anr yurgawf tsaq ngae, khanqsaer maqjav-eu deuq-anr bijav dzaeqlar-euq mae. Khoer-aq, mawrdov arsaer deuq ghawrmawr ghawq-awr ghaer-eu jeq maqbi jav-aer, tiqsaer tirsaer ghawqshaq bigaq-eu gharduq mae. Arsaer tiqsaer shaq-eu gar yadaq nar, arsaer dawqtawvluf laqkhaq cawcaer-eu mae. 1 Gawrliqtu deuvma 12 deuvyaq 12 lafkhoer, mawrdov tiqdov taef khawf arsaer ghawqmyani tsof mae. Mawrdov arsaer deuq ghawqmyani tsof khawf, dawqtawvluf mawrdov tiqdov taef-aer pyeuf-eu lof-aer, Kali khawf khoerlof-aer dur-eu mae. Aqyuif nyir deuq-awr lawq, uqshoe gui-aer yaerbof-eu gar nae tafler-awr nae arlawq, mawrdov tiq lawq, mawrdov dov lawni myavnuiv aer ngae, myavnuiv ngar nawr maqloq laer ngae tiqjawr, mawrdov dov law myavnuiv taef nmr khawf ni aqjox jan lawq. Uqduq nae ba aqkuir keuv mawrdov dov law myavnuiv taef-aer tsof nmr khawf aqjox jan. Nar maqngeur nar, mawrdov dov lawni naqbawr paf taef-aer tsof nar, aqjeq nae arlawq aqjox janr paq laer. Teumirnae, nar maqmawr lar arsaer yawnanq deuq ngae jaeq yawduir ma-aer aryaer huiq-a jeq. Nar, hawrmuiq arsaer deuq-anr, teunav nav-aer maq lavsav-awq, maq hawmuiq arsaer deuq-aq ya lavsav mae aermawf jeq. Yawjeq majeq aqlaf heugar lafsanq heu manrle nar, jasheu ni manrle nar, hawmuiq mae laf lawq. Tiqdeuq nav beu arciv mawrmawr-aer nav beu laer lafsanq nae jeq laeq laer lawr jawr ngae nga lawq. Aerkhawf ni jasheu maqni, mirtsaq khoertav nae lafsanq heu taqmanr taq-euq mawrhaw maqlaf nar-awq, mawrhaw maqlawq jasheu ni lawr. Ngaeq ma laer ngaeq mawr nar ngaeq lafsanq teu haeq laer ngof ir-awr nae lawr, ghanrceuv pyeuf-eu nae ngof ir-awr nae, aqjox janr lawq. Aqyawfmaf yaler mirnae taq-awq ni, hawqjaq ngae maeq-aer gar mr ngae maeq-aer aqjox janr nae mr-eu arlawq. Nar, jasheu ni mawrhaw maf arlawq. Nar cavkanr-awq ni or jasheu ni taqmanr taq-aer nae, heulof-aer lawq. Teu nar-awq ni, ardzaeq dzeur nga arlawq. Lafsanq heu nar beu, lafsanq heu manrle nar beu taeq laer lawq. Aqcuiv janrghae nya mae, hawmuiq ni janrghae nya mae laf nar, aqcuiv yawmanr manr taq nae lafsanq ni yaeq laer hawmuiq ni, lafsanq ni yaeq laer nar beu hawmuiq jeq nga. Aerkhawf ni ngaq-aq maqsar nya arlawq. Aqcawq janrghae taq gar haw nar beu yaler mya arlawq, lafsanq laer taqmanr taq nae. Aerkhawf ni, aqgeu ngae, ngaejaeq par suqsaq-a jeq nar gar mr ngae lawr, gar mr ngae maqaer, guitar mui ngae maqaer, yawduir ma-aer suqsaq lar nya arlawq. Hawjeq lafsanq teu yawmanr taq teu-awq ni, guitar mui ngae gar mr ngae lawq, yawduir ma-aer cawba maqngeur, suqsaq jeq pyeuf nya ngaq gharduq nar lawq. Nuideuq gharduq nar nmr aqjox maeqshi yaler deuq nar beu, yaler nga lawr lawq, hawmuiq naeq ni janrghae nga lawq. Aerkhawf ni aermawf jeq-aq, 1 Gawrliqtu deuvma 12 deuvyaq 12 lafkhoer aertaq-eu le, mawrdov tiqdov taef khawf ni arsaer tiq, arsaer heu lawq, arsaer ghawqmyani tsof. Mawrdov tiqdov lafkhoer myavnuiv nar-awq, myavnuiv jawrgar jav narmaer khaqmae baqba naqbawr paf uqduq jarkanr aqlaf aqkuir heu mawrdov heu lawq. Tiqdov lafkhoer taef arsaer aqyawf jawrduq aqyawf tsof-eu teu, yawqha jawrduq yawqha bi tsof ha, yawqha gar yawqha bi mr gharduq nga lawq. Nar, teumirnae aqdui ha tiq ghaq tirghaq bijawr taf-eu tiqkawv lof bijawr taf nae tiq ghaq tirghaq, nawr heujeq nya ngar heujeq nya, nawr heujeq mrnya ngar heujeq mrnya heu, nawr maqmr nya-eu jeq aqcawq mrnya, aqcawq mrnya jeq nawr maqmr nya heu-aq, tiq ghaq tirghaq lawr, cawba gharduq bijawr-eu tiqjeq pyeuf nga. Nar yawqjeq lafkhoer khawf aqda aqma aqpiq aqbawr, aqdov aqnyir aryuif deuq lawr, teu tiq yur jir lafkhoer taef-aer jawr-awq ni, tiq ghaq tirghaq lawr, janrnya gar teu maqdur nga. Aermawf-eu jeq-aq, yawqjeq lafkhoer tiq ghaq shaq-anr ngae heughaq cawba, tiq ghaq shaq-anr nae heughaq cawba laer lawr. Aqda aqma zaq-anr cawba lof-aer zaq, aqda aqma cawba, lawr, aqpiq aqbawr deuq yawqha oeqpaq aqma cawba, oeqpaq aqma nae aqpiq aqbawr cawba, haeq heulof-aer ghawqmya jeq jav nga lawr. Teumirnae, mawrdov tiqdov lafkhoer arsaer ghawqmya saer tsof lof khawf ni lawr, tiqdov lafkhoer taef-aer arsaer khoer tsof lof-aer nawr ngaq-anr daefzir Yeqsur Kali lafkhoer, Yeqsur Kali hageuf-eu tsawrhaq nar, Yeqsur Kali lafkhoer tiq maernmr taef pyeuflar nga lawr. Aermawf-eu jeq-aq, tsawrjeuq maqdur ler-awq meuq-a, tsawrhaq arghaq maqdur ler-awq meuq-a, nawr ngar maqdur ler-awq meuq. Aerkhawf ni, Yeqsur Kali hageuf tsawrhaq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer tiq maernmr, mawrdov tiqdov lafkhoer pyeuflar nga lawr. Yeqsur lafkhoer anrlar nar beu, Yeqsur lafkhoer tsawrduq tsawrtaq maqbaw ni, Yeqsur lafkhoer tiq maernmr taef lawr, heulof pyeuflar nae tiq ghaq tirghaq ya cawba nga lawr. Teumirnae haeq nymrcif aqlaf-euq lafnoer deuq garkawv nae tafler-awr nae ghaq yurgeuf gar ler-anr ma arlawq, aqyuif aqnyir deuq de. Nar, tiqnan keuv-ar nae arlawq, aqlaf-eu deuq nar beu uqshoe myavnuiv arsaer deuq nga lawq arlawq. Aqlaf hawqbyav jeq janrnya nga, aqlaf heujir lawr, cawqdov laf ngae hawqbyav jeq janrnya nga arlawq. Nar beu, tiqpov aqlaf-eu lafnoer lafma deuq, lafnoer ngaq noer arlawq, lafma haeq heu haeq laer haeq laer haeq laer haeq laer bi janr haw mawf nya, nymrcif laer kav gar hawnmq aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aqlaf heu laer cawqdov lef ngae arlawq, heu ngaq noer lawr, heu ngaq noer maeqbawq bawq nga, jarcawq nga arlawq arlawq. Aerlef nar beu, aqlaf tiq laf-anr taef-aer lafnoer heu ngaq noer, lafnoer heu tsof mirnae lawr, arsaer tiq saer taef nga lawr. Nar, heu aqlaf heu, aqlaf tiq laf lafkhoer lafnoer heu ngaq noer garkawv nae tafler-awr nae nymrcif tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma arlawq, aqyuif aqnyir deuq de. Nar heu, heu nar beu, laer cawq nar beu lafma arlawq arlawq, lafma, lafma jir nar, heu noer nar-aq, toeqcae, nae toeqcae nga lawq arlawq. Lafma toeqcae le. Nar, noermanr, lafma toeqcae, noermanr de, noermanr de heu laf de, nar heu laf nar, noerdaq, lafma toeqcae, noermanr, noerdaq, carcaq, heu ngaq noer, lafnoer ngaq noer arlawq. Heu aqlaf ngaq laf nmr maqngeur ya lawq, tiqpov nav ngir nga jir aqlaf ngaq laf laer heu, aqlaf tiq laf lafkhoer lafnoer ngaq noer tsof nga lawq. Nar heu, heu aqlaf ngaq laf nmr maqngeur lawq, ngir nae ngaeq ngaeq khawf jawr nya mya de, aqyuif aqnyir deuq, ghovshaw ghae de. Ngar ngaeqlaeq nar ghovshaw ghae de arlawq, aqlaf laer ghawqmya pov ngaeq-a nya. Aqlaf-eu tiq laf lafkhoer taef lafnoer ngaq noer heu-aq, lafma tiqdov nar aqkaqzaq byawf ni heu lafnoer ngaq noer heu maqgui nya jir jawr nga arlawq. Teumirnae nymrcif nae taf nar yagui nya lar de. Haeq nymrcif ngaq nae lavkav gar ur aqyuif aqnyir deuq arlawq, 80 ghaq jeq jawr nga heu, aqlaf heu ngaq noer yagui nya-a de. Lafma toeqcae arlawq, toeqcae nar laer toeqtoeq khaer lawr. Nar, noermanr, aqjeq mirnae noermanr kur-aq nar-euq aqdui ha aqlaf heu laer janr nar heu noer-aq arlawq, arciv manr dzaeq mae arlawq. Aqgeu-aq laer janr haw nar-awr, arciv-aq geur cae kaq-anr ma arciv-aq manr dzaeq mae. Teumirnae noermanr laer kur nga, noeqtaq yawawq mae arlawq heu noer nar. Nar noerdaq, aqdui ha shir lavbaeq pyur lavbaeq lavbaeq baeq heu hmq nar noerdaq kur nga, nar carcaq hmq nar nawr yawawq mae arlawq. Lafma toeqcae, noermanr, noerdaq, carcaq arlawq. Heu ngaq noer arlawq tiqnan keuv-a nar, aqyawf maernmr laer ya aer nga lawq, heu nav beu, maernmr ngaq ghaq jawr nga lawq. Lafnoer ngaq noer mirnae maernmr ngaq ghaq. Heu aqyawf heu maernmr lawq, dawqjar jar caw nga tiqnan keuv-a nar, lafnoer heu ngaq noer lawq, dawqjar jar caw nga. Heu lafnoer heu ngaq noer nae-awq ni aqdui ha daefzir dzawgeuf jeq ghawqmya anr-a lawq. Nymrcif heu aqlaf lafnoer deuq garkawv nae tafler nae ya dzawgeuf ghae tiqjawr yawqha aqlaf yawqha khof ngae maqngeur paq laer nawr-aq noeqtmq ma arlawq. Aqjeq mirnae nar, yawqghaq navluf arlawq, aqlaf heugar haw ngae or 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 laer khawfni, tiqjeq dzaq nae-awq ni noeqtaq nya taef-a laer jan ma arlawq. Teumirnae haeqgar aqlaf-eu lafnoer deuq arlawq tiqnan keuv-ar nae aqyawfmaf lawq, dawqjar jar caw nga. Dawqjar jar caw ngae tiqjawr arlawq, burdov lafma noer-aq, ardanq bae-awr nae aer-euq, ngar-aq aqcawq taf-aer huiqdzaeq-eu lafnoer deuq-eu aqyuif ardov ghaq ma. Tiqghaq-iq ngaq taf-aer maqdzaeq-eu mirnae, ngar-aq lafnoer deuq-eu uqdzan ghaq pyeuf-eu aqyuif ma. Aqyawf aer-eu nar, lafma heu hmq arlawq, lafma hmq, aqyawf maernmr lawq, ngaq maernmr nga lawr, heu lafnoer ngaq noer heu bae nar lafma burdov ghaq jeq-a nar, tiqpov taef ngae laer janr nae ngaeq paq lawq. Lafma cawqdov-a, ngar-aq, ngar-aq arlawq, aqcawq taf-aer huiqdzaeq-awr lafnoer deuq-eu aqyuif ardov ghaq ma. Tiqghaq-iq ngaq taf-aer arlawq maqdzaeq-eu mirnae, ngar-aq lafnoer deuq-eu uqdzan ghaq pyeuf-eu ardov ma. Aermawf jeq, lafma heu hmq lawr khar cawqdov ngae, suqyawr lafma heu lawr, Or, suqyawr, lafma heu lawr yawmuiq yawdoer-awq nyawq nga lawq laer cawqdov-aer nar beu, or, suqyawr laer yawmuiq nga laer nga lawr. Nar heujeq janr nar ghawqni maqmuiq nga laer khawfni dawqtsuif dovlar nyiq jav beu lawr. Aerkhawfni lafma heu lawr, aqyawf-aq, heu lafnoer ngaq noer taq or, gurdov ardov-aq, ardov tav huiqdzaeq tiq ghaq maqpar jawr mae lawr. Ardov huiq-eu beu ler. Aqyawf-aq lawr, lafnoer taf-aer huiqdzaeq-awr, or, ardov nmr-aq, ngaq tav huiqdzaeq tiq ghaq-iq maqjawr-aq laer, lafma cawqdov naeq lawr. Haeq khoernav ni, aqyawf yawf lawr jaceuq nga. Lafma, lafma le. Aqyawf yawf jaceuq ngae tiqjawr, aqjeq dzawgeuf le nar, ghawqmya pov aqyuif nyir deuq iqnan nawq ngaq daefzir khawf, ngar nya ma ngar ceuq ma laer, yawqhar yawqha lawr nuima huiq-eu tsawrhaq jawr nga. Nar, aqgeu gar parmawr lar jeq nga nar, pyurshuir jav-eu tsawrhaq maqaer, arlawq, arbof jawrgor taq tsawrhaq maqaer, yawgor taef-anr jawr-eu tsawrhaq deuq, arlawq, myaqmyaq tiqpav ngar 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 laer lafma-eu cawqdov nae, ngar huiqdzaeq le, ngar pyurshuir jav le, ngaq tav tiq ghaq nga, ngar yawqjeq nav siqnya le laer aer-eu, ngar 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 laer aer-eu nuima heusiq anr nga. Nar, noeqdov lar mya laf aqyuif nyir deuq, ngar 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 laer aer teu aqgeu gar nae oe-aq laer. Lucifer arlawq nae saqdaq jawrlaf ngae, Lucifer carja ceuq paw sheuqghae aqyuif ghaq pyeuf-eu mae. Aerkhawfni aqyawf lawr carja paw sheuqghae sheuqghae aqyuif pyeuf nar, aqyawf aqsaq ngae nya, ngar Miqyaer lof-aer durlar-awr, ngar Miqyaer nuirmanq-anr nuima laer, ngar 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 laer aer-eu khoersiq anrlar mirnae, arlawq, arsaq saq-aer ngae aqyawf puiqmuir nuima baqdanae arlawq bi taeqka-euq mae. Haeq aqyuif nyir deuq heu, yanr de arlawq, nawr ngar yanr kar-eu, lafma heu arlawq, cawqdov lef ngae yawmuiq nga laer aer nya khawf jav-eu lof-aer, lafma heu-anr lawq, ngaq tav huiqdzaeq ngaq tav nya dzaeq tiq ghaq maqpar jawr ngar ma. Pyurshuir jav yasiq tsawrganr jawrgawr arlawq laer lawq. Haeq heu nuima heusiq yayanr nga lawq, yayanr nga de. Haeq gar par gui caf ghae ma arlawq. Aqjeq aermawf nga nar, nuima taqhuiq arlawq, Miqyaer taef-aer tsawrhaq-euq nuima lavshuif lavpar nya-eu mae arlawq. 1 Yorhaq deuvma 2 deuv-aq 16 lafkhoer aqjeq aertaq nga nar, aqjeq mirnae aernar, mirtsaq khoertav kharjav-eu yawqjeq navluf, shiqshaq-euq nuikhanr, myavnuiv-euq nuikhanr hawr-eu daefzir-euq lafkhoer nuima huiq-eu heudeuq-aq, Aqda Miqyaer-anr nae dovle-euq maqngeur-a. Mirtsaq-anr nae dovlar-euq mae laer aertaq-eu mae arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, ghaq bifmawf mya lawq. Nawr ngar nuima taqhuiq arlawq. Miqyaer taef-aer tsawrhaqzaq nuima lavshuif lavpar nya-eu mae. Nuima arcaer huiq tsawrhaq arlawq, ทำอะไรก็มั่นใจตัวเอง bae, tsawrhaq diq laerma bawr-nawr, laerma tanqlar nae kavawr nae yaq shir deuq lof maqkavawr nae yaq laer shir daef. Aqyawf-anr bae laerma tanq-a, ngaq tawv laer, ngaq tavdaef, ngaq siq paersav shir laer, ngaq pinya tavpir laer, ngaq maqtir daef bar maqshir-eu soq ma, ngaq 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 soq-aer aerni ser ghoe laf daef kaq ma tsawrhaq-aer taertaf tae ma le. Bae ya ma lawq, bae ya ma, kavawr jir maqpir bu. ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ မာနတွေကြီးပြီးတော့မှ ထောင်လွှားပြီးတော့မှလေ ဘယ်သူပြောတာမှ နားမဝင်တော့ဘူး။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဒီလက်မှတ်ထောင်တိုင်းလည်း ကျမတို့ ကောင်းတဲ့အရာရှိတယ် မကောင်းတဲ့အရာလည်းရှိတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ သတိရှိဖို့ အရေးကြီးတယ်ဆိုတဲ့အရာကို ပြောချင်ပါတယ်။ ဒါ aqyuif nyir deuq haeq laer mawf nya. Tsawrhaqzaq nuima khoernav nav huiq mirnae arlawq, tsawrhaqzaq nuima-anr tsawrhaqzaq nae maq lavpar nya nga. Aermawf nya, tsawrhaqzaq nuima huiq-awr, tsawrhaqzaq nuima aqjox doer lof khawf ni, Miqyaer tiq ghaq lavpar nya nga. Miqyaer tiq ghaq taef-aer tsawrhaqzaq nuima-anr lavpar nya nga. Aqdui tsawrhaq cawqcawq tsawrhaq lavpar nya aer-aq maqawq arlawq. Nuima pyurshuir jav tsawrhaq-anr jeq ngaeq ler sher. Pyurshuir nae dawqtawv tafler yeur jeq jir lof dur mae lawq. Teulof-aer nga laer pyurshuir jav maqmuiq-a laf, maqmuiq-a laer aermawf maqngeur arlawq. Pyurshuir jav yawmuiq mae. Aerkhawf ni, yawtsaq ardawr lafkhoer pyurshuir yuf khawf ni lawq, Miqyaer guiqlanq shar lafkhoer, yasiq tsawrganr-anr lafkhoer yufnya nar, yufnya teu aqyuif duimaf yaer huiq nga laer heulof ghaq bifmawf mya arlawq. Teumirnae aqjeq mirnae nuima huiqlar nga laer aernar, awqsoer yaerbof gui-aq laer 1 Yorhaq deuvma 2 deuv-aq 16 lafkhoer aertaq lof-aer, Miqyaer-anr, aqdui ha lawq, shiqshaq-eu nuikhanr, myavnuiv-euq nuikhanr arlawq, shiqshaq nar yawqha geufmawf-eu nuikhanr, myavnuiv nuikhanr nar beu, yawqha hawmawr sanq nar, myavnuiv nae maqdov ler ni lawr hawmawr taq nae haeq khoer navni ghae nga. Teumirnae heu-aq, Aqgar nae lar nga nar, Miqyaer nae dovle maqngeur, mirtsaq-anr nae dovlar-euq jeq pyeuf mae arlawq. Nuikhanr heu geufmawf pyeufmawf nuikhanr nyaef nyaef minav arsaq saq-aer ngae arlawq. Yawqha nuikhanr yawqha maqghaqler mir-aer laeq-ir-eu tsaq-ir-eu cawv-ir-eu jeq ghawqmya jeq yatanq puq mae laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a arlawq aqyuif aqnyir deuq de. Lafma arlawq, lafma jir nar irtawf ma de. Khoerngae, toeqcae noer yagaq ngae aer-euq, nawr yawqhar yawqha teunav nav-aer jamuiq nya mae. Teunav nav-aer muiq mar-iq, baq zmq-eu aqgeu noer-anr zmq-eu laq? Ngaq-anr zmq-eu maqngeur-a laq? Ir-awq, lar-awq, khoermr-awq, heubaf laer khaer-eu ngaq-anr taef-aer ghoe-eu maqngeur-a laq? Baq aqgeu ghaq-anr dzaeq nga. Ngaq-anr ghoe lof-aer aqsur ghaq-anr ghoelar-eu laq? Arlawq, awqsoer nar lafma arlawq, nymr nar lafnoer, lafma nar ok, yawmuiq yawdoer ghawqnya arlawq, lafnoer jir, lafnoer nar, lafma noer, teunav nar ngaeq mirnae lafnoer, lafnoer ghaq arlawq, lafnoer ghaq lafma-anr aernaeq nga. Aer-a, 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 yawqha yawqha teunav nav-aer jamuiq nya mae. Lafnoer lawr, lafma aernaeq, tov nar jeq mar-iq, Baoq aqgeu noer-anr zmq laf? Ngaq-anr zmq maqngeur-aq. Lafnoer lawr lafnoer. Ir-awq, nar beu lafnoer nae toeq mae lawr aqdui-aq. Lar-awq, nar beu lafnoer nae toeq-awr lawr. Khoermr-awq, heubaf laer lafnoer heu nae taef toeq te khaer mae lawr lawr. Lafnoer, baq aqgeu noer zmq-aq ngaq-anr maqngeur laq? Teumirnae, nawr-aq, arnavni jaruiq saeqle khawfni, yawqha yawqha arnavni jamuiq khawfni, ngaq lof baq maqur-a laer aermawf-eu. Lafnoer lawr. Aqjeq aermawf nga nar, lafnoer heu lawr ghawqmya pov. Iqnan nawq ngaq daefzir aqyuif nyir deuq, khoermr-awq heumr-awq laer ghawqmya jeq. Aqdui ha lawr lafnoer heu toeqmaeq nya-eu, lafnoer heu-anr zmq mae lawr. Maqtaeq deuvma 8 deuv yaq 9 lafkhoer lof-aer taq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, ngar aqcawq-euq aryaq-euq lafov jawr-awr, ngaq-euq lafov khawf guirzaq deuq jawr-eu ma. Heughaq-anr ir-awq laer aerngae aqyawf ir-awr, khoerghaq-anr lar-awq laer kur nar aqyawf lar-eu mae. Nawr heujeq mr-awq laer ngaq-euq kuirlaf zaqkhav-anr aernaeq ngae aqyawf mr-eu mae lawr. Heu nar tarhaq-anr arlawq. Haeq gar, ok. Aqdui ha tarhaq-anr yawqha nav-eu siqnya mae aerlawq. Tarhaq nar beu yawqha nav-eu siqnya nga lawr. Guirjoeq aqyuif, guirjoeq aqyuif keuv-ir nar beu, tarhaq aqyawf lafov lawr, yaqkhav ghawqmya jawr nga lawr. Nar yaq aqyawf aqjeq geufmawf nya laer aqyawf ir nae janr-ir maqloq nga. Khoerjeq yurlaf saer, heujeq yurlaf saer laer, tarhaq aqyuif-aq kharkhaer lof yamr nga lawr. Nar beu, tarhaq-anr taev maqngeur iqnan, aqdui-a gar mr-eu gar mae-aer yawqgar nan, ngar, ngar, ngar laer aer-eu, yawqha yawqha lafnoer toeq ghawq jav, nawr laer aqcawq-anr laer toeq khawf jav lawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq laer ghaq bifmawf nya. Lafnoer toeqtoeq-aer tiqdawq nav jawr mae lawr. Yawqha maqmr gar nae aqcawq-anr lafnoer toeqtoeq laer khaer khaer, heugar hmq-anr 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 laer lawr. Yawqha mar maqjanr nar gar nae aqcawq-anr lafnoer toeqtoeq khaer-eu tiqdeuq jawr mae lawr. Teu khawfni yayanr nga lawr. Lafnoer toeqtoeq taef-aer khaer maqngeur. Arlawq, yawqha khawf mr-awr nae tiqkawv lof-aer cawqgur nae mr heu nga aqyuif heu. Nar, lafnoer ghaq nar, aqyawf nar baoq jav ma laer nga laer aqcawq-anr khaer nya-euq lawr. Yawqha yawfjir lafkhoer khawf yamawr taef-a lawr. Teu, baoq teu jir ymqlaeq nar, gardzaq garkawv dovlar nga lawr. Aqcawq-anr taef lafnoer toeqtoeq-aer khaer-eu teu, yawmuiq yawdoer aqyawf nga. Ngaqbur arlawq, aqyawf-anr tiqjeq paq aernaeq-aq teunav nar nuima paer aernaeq lafnoer laer toeq nae ngaeq nar lawr, nuima yawduima cawq paer laer-a. Nar aqyawf haiq laer nar aqma laer lawr, ngaq-anr aqyawf lafnoer-eu nae laer toeq nae ngaeq nar laer nyiq cawv-a nae aqma, arfaer-anr lafnoer tov lof taq toeq lar laer aer-a. Yawcoeq ler jaq yawf lawr. Laerjanr nae lafnoer hmq toeqnaeq nar lawr, lafnoer hmq laerjanr nae toeqnaeq nar, laer nyiq cuf lar nae lawr, aqma arfaer lafnoer taq toeq lar laer. Haeq lawr, yaq khawfni siqnya beu laer, lafnoer heu toeq heu jir yawmuiq yawdoer yawf nga laq. Haeq laer toeq nae khoer tiqpov yur mirnaeq laf ser laer aer-eu khoer-aq tiqjeq hawr nae, ir saer, baf ir saer, janr ir saer laer aer-eu teu lawq, maqdur ler nga lawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq haeq laer aernaeq mawf nya. Arlawq, Ghawqmya pov yawqha lafnoer heu toeq-eu jir-awr, yaerbof sharlof-aer toeq maqngeur. Yawnymq tsaq nga laer aermawf-eu jeq khawfni ngeur ma arlawq. Teumirnae lafnoer hawr lafma aqyawfnyaf nmr jacae cae-eu arlawq, jacae cae cae jawr ngae, noermanr nar beu ghae cae arkaq-anr noer lawq. Noermanr aqjeq aer nga laer tiqpov guima arlawq. Noermanr lafma hawr-eu khoer, lafma hawr-eu khoerlof-aer jalawf taq-euq gar maqnarhaq nanr-aer ghaelar taq-awr aer-eu, Haer, aqdui maernmr yawf haw ma. Yawf, yawqha narluf yawf. Nar hawsher, aqdui-euq maernmr-anr nae aqsurghaq arciv gordzaeq-eu nga laer. Hawsher, hawsher-aq, ngar gordzaeq-eu maqngeur-a laf. Maqngeur nar, ngaq taf-aer aqsurghaq gordzaeq-eu le. Lafnoer deuq-a lawq. Awqsher nar lafma aqyawf huiqdzaeq le laer, lafnoer aqyawf baoq jav le laer, heunyaf jalawf taq nga. Nawr yawqha yaq jamuiq nya, ngaq-anr baoq khoer ngaq-anr yuf ma. Aqyawfnyaf nmr lawr jalawf jalawf tiq ghaq tiq ghaq laer jacae cae jawr nga. Noermanr heu noer lawq, noermanr noer noer maqgaq nanr pyeuflar nga. Maqgaq nanr pyeuf-a nar, aqjeq ghae mirnae jalawf saef taq le nawnyaf nmr deuq. Haer, maernmr, ngaq maernmr yawflar sher, yawflar sher, yawflar-awq, yawflar, yawflar-awq laer tmr nae nar yawf haw nga lawq laer yawf nar, haer, aqgeu aqgor dzaeq nga, heu yawf haw nga de arlawq. Aqgeu aqgor dzaeq nga aer sher, aqgeu aqgor dzaeq nga, ngar gor dzaeq maqngeur nga. Aermawf jav teumirnae dawqja taqmyaf. Maernmr ngaq maernmr jawrgar nae arlawq, lafnoer heu ngaq noer luf, ngar gor dzaeq maqngeur nga laf aer, haeqgar noermanr ghaq lawr. Aqyawf aer-awr nae, teumirnae dawqja taqmyaf aermawf nga, ngar gor dzaeq le laer. Nar aermawf-eu jeq aqjeq nga nar, aqjeq jamawr taqtaq heu lafkhoer yawjeq marjeq aqjeq-a maeqbawq, maeqbawq bawq nga lawq. Maeqbawq bawq nar beu, ja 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 nar, tiqjeqpaq noeqcaev-eu tsaqlar ngaq jov paq. Aqjox janr nar nar, heumyav jawrgar nae ngar le huiqdzaeq-eu, teumirnae ngaq nae noeqcaev gar geuf nar ghaq nae lawq. Nar, aqyawf nae noeqcaev gar geuf-aer nar beu nuikhanr yawqha geufmawf yawqha pyeufmawf jeq. Ngar yawjeq marjeq, ngar heugar heugar sheuqhaer ghaq aqyuif ghaq mirnae noeqcaev maqnoeqcaev khoer-aq, ngaq nae jav mirnae ngaq nae noeqcaev gar geuf laer lawq. Heulof-aer ghawqmya gar yamawr taef-a lawq. Aerkhawf ni, haeqgar yaerdawq kawqmyanr tiqjeq meuq-a lawq noeqdov lar mir-a. Ngaq ha maeqbawq bawq ngae arlawq, tiq ghaq nuikhanr taef ma, tiq ghaq nuikhanr taef-aer maqgeuf-a lawq. Aerkhawf ni yawqha aqjox noeq nya laer haer saqneuq-eu nar-iq ngaeq nya mae. Yawqha aqjox geufmawf nya, aqjox pyeufmawf nya laer aerdov laf-awr nae ngaeq nya mae, aer nya mae. Aerkhawf ni arsaq saq-aer ngae-aq, heughaq khawf heujeq noeq nya, heughaq khawf heujeq noeq nya, heughaq khawf heulof noeq nya laer ngaeqdov laf-awr nae ja ja arsaq saq-aer ngae-a lawq. Yawqghaq navluf aqgeu gar saqler nga laer nar, sheuqhaer ghaq noeqcaev gar maqngeur, yawqghaq navluf nuima gu-anr nae-euq heulof janr tsaq mir-a, heulof-aer ga tsaq ma laer, tov nar hmq-anr noeqcaev mar de laer yawqghaq navluf ga tsaq-aer nae noeqcaev-eu jav-a lawq. Yaerdawq kawqnymr-a, nymr yaerdawq kawqnymr beu aqda saqlor nga lawq. Arni aqda saqlor aqyawf lawq, ngaq nae noeqcaev gar geuf laer aqyawf tov lof tiqjawr maqaer-a lawq. Aqyawf tov lof tiqjawr maqjanr-a. Nar aqyawf heulof noeq mir-a, heu nar muiqdzaeq mir-a laq laer aqyawf jir aqyawf nae noeq aerdov laf mae lawq. Ngaq ha jir, ngaq ha gar mrcawq yawqghaq navluf heulof noeq mir-a. Nar awqker heughaq nae ngaeqdov laf gar ngaq jir tov lof heq doer mir-a, aqyawf nae ngar ga tsaq ma laer lawq. Nar saqsaq-aer ngae, aqda lor khawf ni-a lawq. Aqda lor maeq-aer, mama lor maeq-aer, saqlaq ma bawtir ngaq ha gar mrcawq yawqghaq navluf-a lawq. Saqneuq-eu nar ngaeq nar arsaq ngae awqker gar ga tsaq ma. Nar aqjox noeq nya. Arsaq saq-aer ngae-a lawq, heulof noeq mir-a, awqker tsaq mir-a, heulof ga tsaq-a nae mr taef ma-a lawq. Nar gardzaq garkawv tiqjeqpaq ngaq ha lof bawq-awr nae lof ga tsaq ni gardzaq garkawv maqjav laf nar jav mae de-a lawq. Aerkhawf ni gardzaq garkawv javlar ngae tawq-awr tiq ghaq taef maqdeuq, tiq ghaq taef maqya baf, tiqkawv lof ga tsaq-awr nae janr mirnae, gardzaq garkawv dovlar nar khawf ni tiqkawv lof-aer bawq-awr tiqkawv lof gu gu-awr nae gardzaq garkawv heu aqjox shaw paq nga laer, tiqkawv lof bawq-awr nae tiqkawv lof gardzaq garkawv gar nae-a lawq. Bawq-awr nae ngaq ha maq dovlar-awr nae parle tawf nya ma-a lawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq, aermawf-eu jeq-aq, heu aqyawf maernmr beu maeqbawq bawq nga lawq-a lawq, tiq ghaq tirghaq lawq, ngar huiqle nawr huiqle laer dzaq-aer-awr ni noermanr, noermanr nar beu aqyawf gordzaeq le laer lawq, aqyawf huiqdzaeq le laer. Haeq-eu navni Aqyawf jir aqyawf jir dzaq nae nuima huiq-eu mawrlar mae lawr. Nae mirtsaq khoertav nae heu nar beu, mirtsaq khoertav nae gordzaeq dzaeq-eu ghaq nga, heu aqcawq ghaq nae cawcaer-euq lawr. Nar gar yawtir tir laer nga taq nar awr dzaeq dzaeq-eu ghaq nga. Mirtsaq khoertav nae lawr. Nar, heu nar beu caergawq gor hawr-eu awr dzaeq dzaeq-eu de, aqcawq mirtsaq khoertav nae cawcaer laf nar, nyiq hmq tiv nar heu nar beu pirtiv tsof ngae khov mae lawr lawq khof heu, arbof jawrjir ngae khawfni khov mae lawr, arbof jawrjir ngae tiqtiv jawrgor nar, arbof jawrgor-eu heu, nawr ngar nuima bihuiq gharduq, arbof ngaeq-aer jawrgor nar gaeq-aer nuima bihuiq laer maqngeur nga arlawr. Aermawf-eu jeq-aq, arbof ngaeq-aer jawrgor nar ngaeq-aer nuima nuinanq nuiyu anr naeq-aer, arlawr, heujeq lawr, nuima huiq-eu maqngeur, nuima khoer lawr, jaerloni taq-awr nae aqcawq khawf ya cawba-eu jeq pyeuf nga. Arbof jawrgor yawmuiq mae laf nar yawmuiq mae aerlawq. Aerkhawf ni nymr sarkaq yawqha navluf laer maqaer lawq. Arbof ngaeq-aer jawrgor nar ngaeq-aer nuima huiq-ir taq-awr nae tiq ghaq-ir ngaeq gar maqnarhaq-eu khawf ni jawr mae laf nar jawr mae aerlawq. Aqjeq mirnae nar, ngar arbof jawrgor taq mirnae ngar siqnya beu ngar nya meuq laer aer khoer anr-ir-euq mirnae lawr. Teumirnae arbof jawr-awr lawq. Yawgor tif-anr khawf ni le, yawqha har jawr keuv nya gar khawf ni laejae laejae jawr-a lawq. Aerkhawf ni laejae-aer yawqha jawr khoer-aq, nuima bihuiq laer maqngeur arlawq. Yawqha khawf arbof jawrgor khoer, arbof jawr nae laejae jawr khoer-aq, aqcawq-anr khawf ni guiqlanq pyeuf khof nya ni laer, haeq heu jir jarnoeq nae jawr-eu deuq khawf ni jawr mae arlawq. Arbof jawrgor taqlof khawf ni nuima jir lo taq-awr nae, arbof jawrgor taq nga laer jir maqsiq larni, ngar siqnya ma laer jir maeq-aer ni lawq. Arbof jawrgor taq nae nuima nuinanq nuiyu taq-awr nae mrnuq tsawrhaq deuq khawf ni jawr mae laf nar jawr mae arlawq. Teumirnae nawq nga daefzir yajawr guf nga. Arbof jawrgor-eu nar khawf ni nuima nuinanq nuiyu taq-awr nae yamr yashar nga arlawq. Aqyuif aqnyir deuq haeq gar aqbur ghaq garkawv janaeq mawf nya arlawq. Heu nar India mirkhanq-anr pyeuflar-euq garkawv pyeuf mae. Aqbur ghaq nar arlawq, aqyawf yawduir ma-aer irshaq shaq nga. Aqyawf-euq aqda arlawq, aqyawf-anr aernaeq nga, aqbur nawr tserdanr, cuivnuv khof tserdanr piq anq nar lawq, cuivnuv khof tserdanr piq anq nar, aqyawf laer heugar meuq heu meuq-eu jav-eu โรงแรม nar hotel, huiqdzaeq dzaeq-eu hotel heugar sheuq-eu nae ir-awr nae khawf tiqbyawr bidzaq ma nae-a. Aqyawf aqda nae lawr. Nar, aqbur heughaq arlawq, aqyawf pyaq irshaq caev shaq mirnae, arlawq, aqyawf arbof jawrgar gaq nga. Nar, aqyawf arbof laejae-awr nae jawr ngae tiqjawr tiqkhof lafkhoer taef-aer aqyawf lawr, aqbur ghaq de. Aqbur ghaq tserdanr anq nga. Tserdanr anq nar beu, arjeq lawr, kawr sawq khoerdov lar ngae nan lawr, arbof sawq khoerdov lar ngae nan haw-aer ngae aqyawf tserdanr khoer taf laer piq anq. Taf laer anq nga. Anq nar beu aqyawf of ir ngaq irkanr aqyawf anq, arbof sawqpaq mirnae lawr, tserdanr anq mirnae aqyawf laqkhaq caer caer of ir nga. Of ir nar nar, aqyawf-euq aqda lawr aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq lof-aer, meuq lafkhoer nae, meuq heu meuq lafkhoer nae, hotel, tsawrmyanr dov hotel arlawq, tsawrmyanr dov hotel heu hmq-anr sheuq-eu nae ir-awr nae, hawq tiqbyawr bidzaq ir nga. Nar bidzaq ir nar arlawq, โรงแรม heu hmq-anr sheuq-eu nae irkeuv nar, irshaq mirnae miqcoeq jir teunav nav-aer yawcav cav laer nmr-aq maqjav nga arlawq. Irshaq-euq miqcoeq dur nae nar aqyawf lawr, aqyawf ngeur baf dawr taq-euq pyur kawqbae khoer hmq jir yawr nae aqyawf busheu nae aqyawf hawqdzaq ir nga. โรงแรม ni hawqdzaq ir nar, aqyawf โรงแรม heugar waiter lawr, arjeq lawr, sanqbof aer teu le nawr, heugar gar mrluf khoerdeuq-anr aqyawf aernaeq ir nga. Hawqdzaq-eu laer aqjeq nae dzaq le laer narhaq le ngae tiqjawr arlawq, aqyawf laer nae nga, tiqghaq arpoeq taef-aer saq nga, tiqghaq arpoeq taef-aer caf nga. Aqjeq mirnae, hotel mirnae lawr, โรงแรม mirnae yawpoeq nga lawr, dzaqdzaq dawrdawr aqgeujeq yawpoeq nga lawr. Nar, heugar laer narhaq le-euq waiter lawr jeq, aqkaq dawq nae jawrkur siq-eu gar laer, hotel gar gar mr-eu tsawrhaq lawr. Aqyawf narhaq ngae cawq aqyawf tiqghaq arpoeq taef-aer sar ngae tiqjawr aqyawf yawtuir ma-aer hawqshaq hawgaq nga aqli ghaq lawr. Hawqshaq hawgaq-ar nae aqyawf bav yawsanr ghaq jawr mir le nga aqli ghaq. Yawsanr ghaq jawr mir le nae aqjeq nae ir nga nar, heugar aqda ghaq hawr-eu aqbur-eu ghaq heu nyiq ghaq-euq lawr. Heu nyiq ghaq dzaq-eu arpoeq aqyawf-euq bala arsiq gar nae yurdov naeqlaf laer heu hawq heu byawr gharduq aqyawf bifnaeq mawf nya laer naeq nga aqli-eu ghaq lawr. Yawsanr ghaq jawr mir ir-awr nae, aqyawf heunyaf da yaf-euq dzaqjir-eu lawr, aqgeu jeq nae dzaq ghawq ngir, dzaqjir-eu jir-eu pyur baf khoer lawr, aqyawf bifnaeq ma laer naeq nga. Aqjeq mirnae khoernyaf da yaf shaq-eu mirnae lawr, shaq gar aqyawf ya hawmawr-aq. Nar, yawsanr ghaq aqjeq mirnae nawr tov janr le laer nar, aqyawf aqda heughaq lawr, aqyawf yawbae nar-aq aqjeq mirnae tiq ghaq arpoeq taef-aer caf le laer lawr, nyiq ghaq lar gar nae nar bawq yawf, ngaqbur tser dar anq mirnae aqyawf-anr caqlanq-anr lawr, aqyawf-anr laqkhaq caw caer-eu laer heugar bidzaq ma laer aertaq mir bidzaq lar le aerkhawf ni, ngeur baf tiq ghaq arpoeq lof ler taef laer lawr. Nar, khoeryaq gaq ngae tiqjawr aqyawf sarsar mirnae yawsanr ghaq jawr mir ir-awr nae aqyawf bala arsiq poer nae yurdov naeqlaf laer nar, yawsanr ghaq parya gaq ngae tiqjawr, or laer aernaeq nga. Nawq-euq pyur nae yurdov maqloq-a. Yawqha meuq-eu lawr, heugar meuq-eu meuq lafkhoer aqbur heughaq coer dar heu aqyawf tirnuiq ya-anr nae anq mirnae lawr. Aqda heughaq hawr aqnyaf da yaf, aqyawfnyaf da yaf dzaqdzaq dawrdawr khoer-aq, aqyawf bifnaeq ma laer aernaeq nga, yawsanr ghaq lawr, yawf ngaef-aer bidzaq ma laer. Teumirnae aqyawfmaf jeq janrnaeq nga nar, tov khoer lawr, saqbawr-aer khoergar khawf ni nymrpar laeqhmq naeq-aer nae dzaqdzaq dawrdawr khoer lawr, yawmuiq paq-aer bidzaq nga. Nar aernaeq nga, yawsanr ghaq pyur bif-eu maqloq-a laer lawr. Heu nar, nawqbur heugar meuq heu meuq-anr nae tirnuiq ya-awr nae anq mirnae, ngaq ha jir laqkhaq caw caer ma laer nae, ngeur baf bif maqloq-ar nae bidzaq nga. Nar, oeq ngaq khof byanlar-aq nar, aqyawfmaf meuq-eu lawr, aqyawfmaf meuq-anr, awr jeq lawr, lartaqba paw aqyuif ghaq par-ir nga. Oeq ngaq khof byan nar, aqyawfmaf meuq-anr gar lartaqba aqyuif ghaq parlar-euq mirnae, ngaq khof byan nar parlar-euq nar beu, heugar parlar aqyuif khoerghaq nar-aq laer nga, hawtaeq lolin heugar lawr, lolin khoer hmq-anr hawqdzaq-ir ma laer lawr, hawqdzaq-ir ma laer. Nar aernaeq nga, yawsanr ghaq-anr tov nae, aqgar aqduimaf meuq-anr, lartaqba paw nae tafler-awr nae aqyuif yawhuiq parlar-euq mirnae khoerghaq hawqdzaq le jer nar beu, aqyawfmaf lawr, laeqhmq nga. Tov gar yawmuiq paq lawr, lartaqba yawhuiq ghaq par-ir mirnae dzaqlar nar beu, lolin heugar lawr yawmuiq paq laeqhmq nga, dzaqdzaq dawrdawr laeqhmq-anr nae lar nga. Lar-aq nar, lar nae yawsanr ghaq jawr mir le nae aernaeq nga. Aqbur heughaq, nawr ngaq-anr noeqtaq nya ma laq laer aernaeq nga. Nar yawsanr ghaq maqnoeqtaq nya nya aernaeq nga, aqsurghaq le laer lawr. Dzeurlaf-eu ngaq khof ghae ngae, heugar lolin heu hmq-anr, ngaq da hawr-eu ngaq-anr nawq nae hawqbyawr lawrnaeq khoer tiqjawr maqngeur nya aernaeq nga. Nganyaf da yaf-anr maqhaw teq ni, hawqshaq gaq-eu lafkhoer hawr nae ngaq-anr laqkhaq caw caer naeq-eu, heugar lolin heugar yawsanr pyaq nae laeqhmq naeq-aer nae bidzaq naeqlaf dzaqdzaq dawr khoer byawr maqngeur nya-eu guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq nga, aqbur heughaq lawr. Teumirnae aqyawf laejae-awr nae arbof par jawr tawf-awr nae ngaq khof byan nar aqyawf lawr lartaqba paw jir ja jawr-awr nae aqyawf yawhuiq jawrkeuv nga. Nar heumeuq-eu aqyawfmaf meuq-eu par ghaq ngae tiqjawr, aqyawfnyaf da yaf-anr hawqbyawr lawrnaeq-eu yawsanr ghaq hotel yawsanr pyaq-eu guiqlanq-anr maqngeur nga yawf. Nar yawsanr ghaq tov-aer naeq ngae tiqjawr, aqbur ghaq laer aernaeq nga. Iqnan heugar kharlar-eu daqyan yawqghaq navluf dzaq-eu dzaqdzaq dawrdawr teu dawqtawvluf aqyawf bifnaeq ma laer aqsurghaq dzaqlar khawf laer lawr. Teumirnae guiqlanq huiqmya laer aerkhof naeq nae aqyawf khawf ni guiqlanq huiq-eu lafsawq maqbif naeq nga yawsanr ghaq lawr. Teumirnae haeq laer aermawf nya aqyuif nyir deuq, iqnan nawq ngaq daefzir-a lawq, arbof jawrgor nae-aer aqcawq haw teq maqngeur. Nar nyiq jeq tiqjeq nar, irsaq nga or-e laer lawr, lafnyir paw taer haw-awr nae, teughaq nmr-anr tiqjeq maqpaer nga, teughaq nmr-anr tiqjeq gardanr maqcoq nga laer haw-awr nae-aer janrnaeq navmaqtser-a lawq. Yawqha nuigaq-eu lafkhoer hawq tiqbyawr tae bicaf mae, yawqha gaq lafkhoer yawqha aqgeu jeq cawba cawba naeq ngae tiqjawr, tsawrhaq khoerghaq daefzir gharduq-aq yawduir ma-aer huiqdui dui-eu jeq pyeuf nga. Khoerngae yaf nar aqbur heughaq-euq aqyawfnyaf da yaf hawq tiqbyawr gharduq yawduir ma saq-eu. Aerkhawf ni iqnan keuvlar ngae aqyawf arbof jawr laejae ngae tiqjawr, aqyawf nuima maqhuiq ni, haeqgar lo nae-euq yawsanr paeqyaq khawf ni aqyawf guiqlanq-anr khawf maqngaer nga yawf, maqhaw teq naeqlaf uqtaf hawqbyawr khawf lawrnaeq mirnae guiqlanq huiqma laer nar aqyawf nae guiqlanq huiq khof khoer-aq lawr. Ser, arnavni guiqlanq pyeuf nga laer lawq, aqyuif nyir deuq. Teumirnae arbof jawrgar laejae-awq lawq, laejae-awq de-aer lawq. Laejae-awq, laejae nga laer nuima maqhuiq ni aerlawq, yawqha-eu guiqlanq saqlor aqcawq-anr khawf guiqlanq pyeuf keuv teu yawduir ma-aer yaer huiq nga laer, heulof-aer ghaq bifmawf mir-a arlawq, aqyuif aqnyir deuq de. Nar, Maqtaeq deuvma 20 deuv-aq 26 nae 27 lafkhoer lof-aer taq mae. Aerkhawf, nawmaf-euq lafkhoer-aq, khoerlof-aer taqbi pyeuf. Nawmaf-euq lafkhoer huiq-eu huiqmawf manrmawf-eu ghaq, nawmaf-euq kuirlaf zafkhav yageuf taef-a. Nawmaf-euq lafkhoer aqyuif geufmawf-eu ghaq, nawmaf-euq zafkhav yageuf taef-a. Yaerbof lafkhoer lof-aer taq mae lawr. Nawmaf-euq lafkhoer huiqmawf manrmawf-eu aqsurghaq maqkaq, arlawq, kuirlaf zafkhav, kuirlaf zafkhav yageuf mae. Kuirlaf zafkhav nga laer aerpaf laf-eu gar tiq ir maqngeur arlawq. Nuima jir lof taq-awr nae nuinanq nuiyu taq-eu lafkhoer ya anr mae laer aernaeq nga arlawq. Nar, irtawf ma daef aerlawq. Khoerngae noerdaq aer-eu, Aer-a, nawmaf nmr-aq, maqgar mir-a. Tiq ghaq aqyuif uqdzan ardov pyeuf-awr, tiq ghaq banq anr-eu ghaq pyeuf, tiq ghaq aqcawq taef-aer gordzaeq-eu ma laer aer-eu ngar. Aerkhawf, nawmaf yawmuiq-aer sharnoeq hawsher. Shuir lafbaeq saer lafbaeq, nawmaf-anr nyaefbaeq naeqlaf mae laq? Ngaq-anr nyaefbaeq naeqlaf-eu maqngeur-a lor. Aqgeu ghaq aqcuif poeqdzaeq-eu jeq nya laer sharnoeq haw-awq. Ngar aqcuif maqpoeqdzaeq nya laf, arlawq. Nymr pov-aq, lafma toeqcae noermanr noerdaq lawq, noerdaq, noerdaq. Aer-a, aer-a, tiq ghaq nar, ngar huiqdzaeq le, tiq ghaq nar ngar banq anr dzaeq le, tiq ghaq nar ngar gordzaeq le. Yawqhar yawqha jamuiq jamuiq jawr-aq, shuir lafbaeq pyur lafbaeq aqgeu ghaq-anr nyaefbaeq naeq-a, ngaq-anr nyaefbaeq naeq maqngeur-a laq? Teumirnae aqgeu ghaq aqcuif poeqdzaeq nya, sharnoeq sher sharnoeq sher laer nae nga yawf nar. Aerle nar, nymr ngar khawfni, lafbaeq baeqtaq ma lawr, shuir lafbaeq nga lawr. Nar, heu noer-anr za, shuir lafbaeq nyaefbaeq naeq-eu aqgeu noer-a, arlawq, pyur lafbaeq nyaefbaeq naeq aqgeu noer-a, ngaq-anr maqngeur-a laq? Teumirnae ngar poeqdzaeq maqngeur-a laq laer ngaq yawf nar lawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq, aermawf-eu jeq-aq arlawq, iqnan noerdaq heu-aer lof-aer, Maqtaeq deuvma 6 deuv-aq 19, 21 lafkhoer lof-aer taq-eu mae. Mirtsaq khoertav yawqha-euq gharduq pyurshuir myawqganq taqpov uiq taq. Mirtsaq khoertav pov uiq taq nar, smrkawv kaw-ir nya-awr banq boeq dzaq nya-eu uqtaf, smrkhoeq khawf daepav anrlaf-awr khoeqler nya-eu mae. Aerkhawf, mq khoertav pyurshuir myawqganq pov uiq taq-awq. Mq khoertav smrkawv maqkaw-ir nya-aer boeq maqdzaq ler nya-eu uqtaf, smrkhoeq khawf tanqpav anrlef-awr maqkhoeq ler nya. Aqjeq mirnae aernar, nawq-euq pyurshuir myawqganq aqgeu gar jav nar, nawq-euq nuima khawf khoergar jav-eu mae laer aertaq nga lawr. Ghaqkhaer deuvma 8 deuv-aq 18 nae 19 lafkhoer lof-aer taq-eu mae. Ghaqkhaer deuq aqlaf bafdav naeq nar, ghaqkhaer deuq aqlaf bafdav naeq nar, aqcawq yawshawr saflar za-euq gar shirmof yamawr ngae, ghaqkhaer deuq jawr-eu gar pyur yur laf-awr aer-eu, Ngar aqsurghaq khoertav maqaer, aqlaf bafdav naeq ngae, khoerghaq yawshawr saflar zani baoq teu ngaq-anr khawf bifnaeq laf-awq. Aqyuif nyir deuq, awqsoer guir ghae gar ya haw ngae aerlawq. Pyurshuir myawqganq pov uiq taq, mirtsaq khoertav pyurshuir myawqganq pov uiq taq teu-aq, boeq dzaqler nya, smrkhoeq khawf khoeqlar nya nga. Nar, aermawf-eu jeq-aq, pyurshuir ghawqmyani jav-awr nae, aqcawq-anr khawfni maqbif maqdaq, aqcawq-anr khawfni maqcawba, yawqha taef jir uiq taq-awr nae yawqha taef yurtaq-eu teu-aq, guiqlanq maqpyeuf nga lawr. Nar, mq khoertav-euq pyurshuir myawqganq pov uiq taq-awq laer aertaq nga, Miqyaer nar-awr. Mq khoertav nar, boeq khawf maqdzaq ler nya, smrkhoeq khawf maqkhoeq ler nya, smrkawv khawf maqkaw-ir nya. Aermawf-eu jeq-aq, iqnan mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae nawq ngaq daefsher pyurshuir jav nar, pyurshuir heu aqcawq-anr cawba, aqjeq lo nga nae aqcawq-anr cawba ngae tiqjawr, nawq nae cawba naeq khoer haer ba mqtav mirkhanq-anr keuvni jav le nga. Teu pov uiq taq laer aermawf geuf nga. Nar, aerkhawfni pyurshuir jav-eu tsawrhaq lawr, yawqha pyurshuir jav mae laer aqcawq-anr yawqha pyur deuq miqdov teu yawduir ma caw ciqciq deuq jawr-a. Pyurshuir jav khawfni maqjav lof daef-a lawr, irsaq jersaq-anr sar. Nar irsaq shaq-eu deuq nar pyurshuir jav-anr sar daefni tanqpov jir jawr nga. Nar, pyurshuir jav-eu deuq myaqmyaq ni-a lawr, yawqha aqjeq gmq mawfnya-aer pawv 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 laer lawr, yeur geuf dzaq laer jawr nga lawr. Nar, hawsher geur laer ghaqkhaer sanqbof lafkhoer lawr, Shirmoq nar, ghaqkhaer deuq aqlaf bafdav-anr guiqlanq sharnaeq ngae tiqjawr, yawshawr saflar ya-awr dawqbav bav yawq ngae aqyawf yamawr ngae tiqjawr aqyawf khoergeuf mawf. Nar aqyawf aerler nga ghaqkhaer deuq-anr lawr, pyur bifnaeq-awr nae, Shirmoq heughaq de, pyur bifnaeq-awr nae, ngar aqlaf bafdav naeq ngae, yawshawr saflar arlawq, yawshawr saflar zani baoq khoer ngaq-anr bifnaeq laf laer pyur nae yeur yeur ir lof dur nga lawr. Pyur bifnaeq-awr nae yawshawr saflar baoq teu ngaq-anr bifnaeq laf. Aqyuif nyir deuq haeq laer aermawf nya, yawshawr saflar zani pyurshuir nae nawr maqyeur nya. Arlawq, pyurshuir, mirtsaq khoertav pyurshuir nae maqyeur caev nya jeq ghawqmya nya. Heulof-aer nga nae pyurshuir maqloq-a laf laer par nar laf, pyurshuir maqloq-a laer aermawf maqngeur arlawq, taqghov shaw banq de. Pyurshuir nae maqyeur nya jeq ghawqmya nya. Haegar Shirmoq laejae laejae yawshawr saflar-eu baoq khoer lawr, aqyawf yawshawr saflar yaqkaq le-anr baoq khoer nya, aqyawf khoer yamawr ngae jeq yawduir ma geufmawf. Pyur bifnaeq-awr nae, ghaqkhaer deuq aernaeq nae ngaq-anr bifnaeq laf, teu baoq teu bifnaeq laf laer lawr. Iqnan aqyuif nyir deuq, nawr heu lawr, nymr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae aerlawq, ตำแหน่ง laer nga lawr, ยาทู di gom bawr nawr, ตำแหน่ง teu pyur nae yeur-eu deuq jir jav nga. ตำแหน่ง teu lawr, yawjeq majeq nawr dawrteuv geufmawf nar armyav, Reverend geufmawf nar armyav nae pyurshuir bif nar, khoer bifnaeq nga. Aerlef nar, maqjawr gar pyur nae yeur-euq lawr. Dawrteuv laer tsawrmyanr yawqha maeqshi, dawrteuv geufmawf mirnae pyur bif nae yeur-eu deuq khawf nya, Reverend geufmawf mirnae pyur bif nae yeur-eu deuq khawf nya, nar, saqlaq lawr, saqlaq, saqlaq ma laer miqkur mawf, saqlaq laer miqkur mawf mirnae pyurshuir bif-awr nae lawr, arbof jawrjir-eu maqbae-awr nae arbof jawrjir-eu ngar maqpaq-awr ni bipaq nae, heulof yeur-eu deuq khawf nya. Nar, khoertaef maqngeur arlawq, sanqbof jawrgar arbof jawrgar jir lawr, pyurshuir jav-eu aqda aqma deuq yawqha dzaq-anr lawr, arbof maqjawrgar nae lawr, arbof maqlaejae nawr gar nae tiqkhof tiqdar tiqdar bi awq ni teu pyurshuir nae yeur-eu deuq jir jav, pyur jav mirnae. Saqlaq saqlaq ma deuq pyur bifnaeq-awr nae ngaqli-eu heu khawf bi anr nae nar arsaq saq-aer ngae-awr, aqsur arsaq nga nar, yawqha dzaq-anr shaq-ir nga. Aqda aqma teu yawqha nae maqshir tiqshir maqdaef maqjawr nya arlawq. Aqda aqma aqsur aqjeq ter shir-eu maqsiq. Aerkhawf ni, aqda aqma shirjawr nae zaqdeuq lawr, arbof aqyawfmaf pyurshuir jav mirnae zaqdeuq khaq-ir mawf bi-ir, kharjawr mawf bi-ir, khardaef mawf bi daef, arbof jawrgar-awq maqlaejae, pyur nae yeur yeur tiqkhof tiqdar tiqdar laer paqlaf nga lawq arlawq. Arsaq saq-aer ngae, aqsur arsaq-aer nga nar, aqda aqma maqpar jawrni shirjir nar, aqda aqma nae biftaq ya pyurshuir ymq jir nar, arsaq saq-aer ngae-aq, zaq khoer arlawq, arbof khawf yawmuir par maqjawr, gar khawf yawmuir par maqmr nya. Aqjeq mirnae aqda aqma loqlar nar, aqda aqma jawrmir pyur shar, kharlof jeq aqda aqma bifnaeq nae arsaq saq-aer ngae-aq, aqda aqma maqpar jawr ngae tiqjawr arlawq, gar khawf mr khawf maqper, arbof jawrgar nae arbof bi khawf maqper, aqjeq janr maqper, arsaq saq-aer ngae arlawq, irsaq saq-ir-awr nae, aqyawf yasiq tsawrganr dzoeqdzaq-euq maqmr nya, arbof khawf maqjawr mirnae dzoeqdzaq maqmr, arsaq saq-aer ngae-aq, pyurshuir myawqganq yufbyov jir ngae tiqjawr arlawq, aqcawq nae jaqmyawf bimyawf dzaq-eu deuq khawf jawr nga. Aqcawq jawrmyawf myawf gar tawv ler-euq lawq. Teumirnae yasiq tsawrganr jawr aryaer huiq mae laf nar, aryaer huiq mae arlawq. Nar, aqda aqma daef ngae nae, aqda aqma yawqha-anr hawsav nya cawba nya nar khawfni laejae laejae arbof jawr arlawq. Aqda aqma bifnaeq bifnaeq bijawr teu arnavni guiqlanq huiq nga. Tiqdawq nar aqda aqma maqbifnaeq nya khawfni zaqdeuq arlawq arbof jawrgar gaq mirnae laejae laejae-aer yawqha pov yawqha mr nae yawqha laejae jaer jawr zaqdeuq khawf jawr mae arlawq. Teumirnae ghaq bif ma diq arlawq. Aqda aqma deuq yawqha zaq-anr pyurshuir maqbif nya nya aernar khawfni yawqha zaq laejae laejae-aer arbof jawr mawf gar taqpar jawr laer aernar maqtser yawqha zaq myawq mr-aer jawr gar khawfni, aqbur-awr laer nymr-awr lof yasaq khawfni, aqli-awr nymr-awr lof yasaq khawfni tiqnan kav nar, nawr arbof jawr mirnae yawmuiq muiq-aer yajawr taef-a, yawmuiq muiq gar ya taef-a laer heulof ghaq bifnaeq-eu loq nga. Aqda aqma deuq nar, aqda aqma deuq bifnya-awr pyurshuir myawqganq khar lof jeq bifnya-awr bijawr nya nar khawf yawmuiq taef-a lawq. Bifnaeq bifnaeq-aer bijawr. Aerkhawfni bifnaeq bifnaeq-aer bijawr laer aer ngae tiqjawr khar bif mawf-awr bif maqngeur. Aqda aqma deuq jir lawq, gardanr coeq nga laf maqcoeq nga laf, paqmar dir nga yaf-anr duq loq nga laf maqloq nga laf laer sharnoeq-awr nae guiqlanq shar-eu lafkhoer cawba naeq-awr lawq bawqtov tov nae. Aqda aqma deuq haeq hmq ya jav nga. Zaq gharduq khawf muiq-a, aqda aqma gharduq khawf muiq-a, tiqnan aqyawfmaf aqyawfmaf kuir, aqyawfmaf kuir aqyawfmaf yawtaeq nya larni aryaer huiqdzaeq dzaeq aqgeu nga nar, Miqyaer-anr siqnya-awr Yeqsur Kali hageuf-eu aqjeq mr khawf shar khawf Miqyaer dawqpae taq-awr nae mrnya sharnya ni armdav laer ardanqbae khawf Miqyaer naeq-aer yabi tanqpuq nga. Yeqsur Kali yabi hageuf nga arlawq. Aqda aqma deuq hmq aqyaer huiq nga. Yawqha zaq-anr maqshir tiqshir yawqha zaq naeq-aer jawr-aq Miqyaer mae arlawq. Nar aernaeq nar zaq teu-aq, iqnan nawr ngaq-anr bifnaeq laf zaq teu-aq Miqyaer nae bifnaeq laf lafsawq arlawq. Nawr ngar-aq, aqjox arpaq nga, nymr tiq hawpir luf-eu lawq, baqnaq taer kaerdov bae. Aernaeq nar, Miqyaer aqyawfmaf daefzir-anr Miqyaer tanqpuq ni aqda aqma deuq sheuqmaeq nar beu, zaq-eu daefzir zaq garma can garma, zaq-eu garma lawr maeqhu paw le can garma teu, Miqyaer-anr toeqmaeq naeq nar aqyawf-eu daefzir lawr, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae mrshar ngae tiqjawr, aqkar tiqnan aqda aqma maqpar jawr-eu lof khawfni aermawf-eu jeq-aq, Miqyaer jawrgar of jawr ler lof khawfni zaqdeuq arlawq, Miqyaer lafkhoer yawf siqnya lar-awr yawf nya lar-awr nae aqyawfmaf daefzir lawr, yawqha khawf guiqlanq pyeuf-eu lof-aer aqcawq gharduq khawf guiqlanq pyeuf nga. Teumirnae haeqnymr nae aqda aqma deuq guiqlanq shar-anr Yeqsur Kali-anr yani, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae mrnya sharnya ni, arlawq yawqha zaq-anr heu maeqnaeq tsovnaeq heu maeq nya nar, Yeqsur Kali hageuf-a nar, bawqtov tov naeq-aer aqjox yajanr naeq nar aqyawfmaf bae-eu, aqyawfmaf daefzir lawr nar-anr paw support, aqgeu jir support naeq paq nga laer, haeq heu ya support naeq heu aqda aqma gar nga arlawq. Teumirnae laejae-awq arlawq, zaqdeuq khawfni arbof jawrgar laejae-awq. Aqda aqma deuq khawfni yawqha zaq arbof jawrgar kharnya lof cawba-anr nawr maqjav nar khawfni guiqlanq shar-awq lawq. Miqyaer zaq-eu guiqlanq teu-aq nawr ngar maqsiq jir nya nga. Yawqha guiqlanq javluf zaq-eu guiqlanq khawfni jav nga arlawq. Miqyaer garma pandanr naeq-aer jir aqyawfmaf daefzir lawr, aqyawfmaf daefzir artiv gurlarni Miqyaer tiqjir dzaq nae sheuqghae naeqlaf taef-a laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a de arlawq. Aqyuif nyir deuq de, arsaq saq-ir keuvlar ma arlawq. Arsaq saq-ir, ok. Heugar heugar kawv heukawv, garkawv heukawv arciv dzaq naeq mawf nya arlawq. Aqnyoq heumawr lawr, aqnyoq heumawr nar, aqyawf uqcoer heu lawr, aqyawf uqcoer heu yawtuir ma-aer car nga. Nar-eu aqyawf uqcoer heu laer manr le nar ardzae manr mirnae aqyawf-anr cawv khof-ir nga. Aqyawf-anr cawv khof-ir ngae tiqjawr arlawq. Nar cawv khof-ir nae aqyawf mawrdo gar geu cawv paef dov nga lawq. Nar arjir lawq, awq-aq, aqyawf aer nga, cawq nyoq-or laer, nawq-eu uqcoer teu aqjeq janr maq lavcaev le nawr laer lawq. Lavcaev ghae-awq. Maqnar nya laf nawq-anr. Nar aqnyoq mawr lawq nar mya aer ngoer nga. Aerkhawfni aqyawf aqjeq aernaeq nga nar, maq lavcaev peuq nya le. Aqyawf uqcoer-eu yawcar mirnae maq lavcaev peuq nya. Aernaeq nga. Nar awq-aq mawr nyiq pov tiqpov par lar nae, lavcaev-awq. Nawq uqcoer teu maq lavcaev nar nawr yashir nga. Lavcaev nar, nawr nymr cawv nawq teu khawfni taqler-awr nae, uqcoer khawfni shuiqshuiq dovlar taef-a laer nga lawq. Nar lavcaev-awq laer aernaeq nga. Nar saqsaq-aer ngae aqyawf arcaev nar khoer maqkanq coer mirnae, aqyawf uqcoer aqyawf ya lavcaev nga. Lavcaev ngae tiqjawr lawq, aqyawf nar-eu khoerkhawf taqler-awr nae arsaq saq-ir ngae-a lawq. Uqcoer yawshuif shuif-aer ghae cuf dovlar nga. Aermawf jeq daefzir lafkhoer ghawqmya pov nawq ngaq daefzir lafkhoer, nawq ngaq gharduq yawmuiq mae laer noeq khawfni nawq ngaq daefzir-anr guiqlanq maqpyeuf coeqlar jeq nawq-anr deuqlar jeq nar khawfni ya byaerdzae yaf ghawqmya jeq jav nga arlawq. Aqyuif aqnyir deuq de, teumirnae byaerdzae peuq-awq laer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Arsaq saq-eu cartsaq arlawq. Maernmr ja ja jawr narhaq daevlaf-awr aer-eu, Aer-ar, nawmaf arnavni huiq baq arnavni anr-eu, arnavni gor-awr arnavni poeq-eu khawf, sanqpaq yawhuiq yawmanr-euq uqduq tanq ngae, sanqpaq yawhuiq yawmanr uqduq tanq ngae, yawhuiq yawmanr deuq-euq dawqpae aqsurghaq ir-eu le. Ngar maqngeur-a laf. Sanqpaq sanqma deuq dawqpae yajawr-eu ghaq ngar maqngeur-a laf laer. Cartsaq lawq, cartsaq aer, nar, sanqpaq sanqma deuq maeqshi yale-aq ngar maqngeur-a laf laer aqyawf aer nga. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq laer ghaq bifmawf nya. Aerlef nar arlawq, cartsaq laer nar beu aer laer janr nga lawq. Sanqpaq sanqma nae uqduq tanq ngae laer janr nga lawq arlawq. Laer janr nar beu, Cartsaq heubeu maeqshi saq ir nga lawr lawr, cartsaq heubeu maeqshi saq ir nga lawr. Teumirnae, laer janr nae uqduq tanq nar, Sanqpaq maeqshi shiqshaq yale keuv aqsurghaq laer nga. Ngar maqngeur laf laer, cartsaq jir tiqbaf maeqteq nga yawqjir lawr, ngar maqngeur laf laer, Sanqpaq maeqshi yale keuv ngar maqngeur laf laer, laer janr janr tanq nga lawr. Nar, aerle nar, the culture, culture nga lawr, culture heu taq-eu culture nar taq-eu yanr taq khof taq nar lawr, สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดี laer aqlaf heu laer janr nar beu, laer janr nar beu heu cartsaq beu maeqshi paw le nga lawr lawr. Heu nar culture, taq-eu tsawrjeuq yanr taq khof taq lawr. ဒီ ကျမတို့ လက်ဦးချီပါလေ ဘုရင်ရှေ့ကို ရောက်သွားတဲ့အခါမှာ ဒီ ကျမတို့ ဒီ ထိုင်းရိုးရာကျတော့ สวัสดีค่ะ ပြောချင်တာတော့ မင်္ဂလာပါ အဲ့လိုမျိုးလေ သူက ဒီ လက်တန်းကလည်းလေ မလျှော့ဘူး သူကလည်း တပြားမှ မလျှော့ဘူး။ ဘုရင်ရှေ့မှာ သူအရင်ဆုံး ရောက်တယ်တဲ့။ Teumirnae aerlawq cartsaq heu aqyawf jir aqyawf nuima huiq jeq jav-eu, or, Sanqpaq maeqshi ngar maqngar laf jeq tir yale keuv, nawr maqngeur gar ngar maqngar laf laer-awr. Teumirnae mawrlar mya laf aqyuif nyir deuq, lafnoer ngaq noer heu tiqghaq tiqjir dzaq-ar nae lawr nuima huiq mawrlar mae. Heu aqjeq aermawf nga laer nar, nawq-eu ngaq-anr daefzir khawfni nawr aqgeu gar anr ni laer tiqgar mq nar tiqgar aqcaev anr-ir mae lawr. Nawq ngaq nuima huiq-eu heu lawr, nuima huiq heu tiqghaq tiqjir dzaq anr nga. Nar, heu or ngar maqanr taq cawq-aer nya maqngeur-a lawr. Iqnan nawq ngaq daefzir aermawf jeq ngeur mae. Nawr khawfni tiqgar caev anr ler taef-a. Aerkhawfni haiq laer ghaq bimawf nya. Aqgeu noer-anr nawr caev anr ler lawr khawfni, Miqyaer-anr arsaq saq-aer ngae-aq, nawr nuima huiq mya ngar, ngar janrnya ma laer noeqlar ngae, Miqyaer-or, iqbax sharpyaeq ma, ngaq-anr cawba naeqlaf laer lawr, nuima huiq heu yurdzae naeqlaf laer Miqyaer-anr guiqlanq yashar nga lawr. Aqyuif nyir deuq, teumirnae aerlawq, Jaceuq deuvma 130 deuv yaf 1 lafkhoer lof-aer taq-euq mae. Hawsher, maernmr deuq nuima gm-awr tiqgar taef-aer jawrtaf-euq arnavni muiq-awr arnavni nuikhanr shirlar paq-aer ghae nga. Aqlaf-euq lafnoer deuq tiqnoer tirnoer-anr yaghoe-euq lof-aer aqdui tsawrhaqzaq tiqghaq tirghaq yaghoe-euq mae lawr. Aqgar, 1 Gawrliqtu deuvma 12 deuv yaf 12 lafkhoer mawrdo tiqdov taef khawf arsaer ghawqmyani tsof mae. Mawrdo arsaer deuq ghawqmyani tsof khawf, dawqtawvluf mawrdo tiqdov taef-aer pyeuf-eu lof-aer, Kali khawf khoerlof-aer dur-euq mae. Aqyuif nyir deuq, ghaq bifmawf mya-a lawr. Maernmr deuq Jaceuq deuvma 133 deuv yaf 1 lafkhoer, maernmr deuq nuima gu-anr nae mrnmq sharnmq heu arnavni hawmuiq nga lawr. Aermawf jeq-aq, aqlaf tiq laf-anr taef-aer lafnoer ngaq noer heu arlawr, ngaq noer luf gardanr coeq mae laf nar gardanr coeq mae lawr. Lafma khawfni aqyawf janr nga lafma taef maqmr nya. Toeqcae heu lafnoer toeqcae heu khawfni aqyawf taef gar maqmr nya. Noermanr khawfni aqyawf taef gar maqmr nya lawr. Noerdaq heu aqyawf taef gar maqmr nya. Cartsaq khawfni aqyawf taef gar maqmr nya. Tiqnoer taef nawr janr-eu sher lawr maqpyeuf ler-a. Toeqcae-eu taef khawf janr-eu sher nuima janr nga laer maqpyeuf ler-a lawr. Lafnoer-eu aqgeu noer maqkaq tiqghaq taef-aer nawr janr nae-aq tiqjeq-aer nae maqpyeuf ler-a lawr. Arni tiqjeq dzaq nar beu tiqjeq lawr navnmr-aq pyeufler nya-eu jeq nmr jav taef-aer yawjeq majeq lafma taef-aer yadaeq nga nar beu, aqduimaf iqkaqsar tiqjeq paq janr ngae lafma heu yageuf mae lawr lawr. Heu khawfni lafma aqyawf tiqnoer taef janr nya gar nga lawr. Toeqcae khawfni aqyawf taef, heu yurle saer heu yaer hawr mq lawr laer toeq heu mrnya-eu aqyawf taef khawf mrnya jeq jav taef-a lawr. Aermawf aerkhawfni, aqyuif nyir deuq haiq laer aermawf nya. Lafnoer heu tiqnoer tirnoer aqyawfmaf mrnya-eu gar javlof khawfni, ngaq noer luf sawr lavgawf-anr nuima gu-anr nae mr ngae tiqjawr lawr, baq-anr ghaq khavdaef-anr nae mrhuiq ghae nya mrpyeuf dov nya nga. Tiqnoer taef lafma-eu taef laer daeq nar, daeq nar, daeq nya mae laf nar janr-aq janr nya mae. Aerkhawfni ghaq teu nar maqloq-ar khawfni, ngaq noer luf gawf-awr nae daeq-aer nar, baoq jav jav-aer ngaq noer luf nyaefcuf-aer nar lawr laftuv heu deur dzaeq nga. Aermawf jeq-aq, iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer lawr, tiqghaq taef mrnya gar ghawf jav lof-aer, tiqghaq taef mawr ni baqmaq gu-anr nae mr ngae tiqjawr lawr, heu navmaqtser huiq-eu gar lawr, mrpyeuf dov ghae mrpyeuf sharpyeuf dov ghae nya. Teumirnae, tiqghaq taef-aer yamr-eu dzerdzaq jav-eu lof-aer, baqmaq-aer yamr-eu dzerdzaq laer javlar nga. Teumirnae tiqghaq nuinoeq taef-aer khawf, tiqpov lawr nar yawqha nuinoeq gar tsaqlar jav taef. Aerkhawfni myaqmyaq tiqpav lawr, baqmaq-aer guvle-awr nae baqmaq-aer ja cawq nae baqmaq-aer nuima tsaq-eu gar tsaq-awr nae mr heu, mrhuiq ghae nya-awr nae, mrpyeuf dov nya-awr nae Miqyaer yawshaef khanqsaer lawr, khawf ir-eu teu yawduir ma-aer baoq pyeuf nga. Teumirnae, heu lafnoer tirnoer tirnoer-aer lawq, nawr ngar nawr maqloq ngar maqloq laer aer navmaqtser, tiqkawv lof-aer nuima gm-awr nae mr-eu nar-aq arlawq, maqmr pyeuf nya-eu jeq laer maqjav nga. Aqjeq mirnae nar, ghaqbaq tiq ghaq ghaqbaq-awr nae coq-ir gar tiq ghaq gheu tur naeq-eu jawr-eu mirnae lawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq nymrcif arlawq, haeq laer ghaq bif mawf mir-a. Aqlaf tiq laf taef-anr lafnoer ngaq noer heu tsof lof-aer, iqnan aqdui ha mawrdo heu-aq, Yeqsur Kali lafkhoer tiq maernmr pyeuf-eu mirnae, mawrdo arsaer ghawqmyani tsof khawfni mawrdo tiqdov taef-anr tsof taef mae lawq. Aermawf-eu jeq-aq, Yeqsur Kali lafkhoer nawr ngar aqgeu jeq mrnya nya laer Yeqsur Kali lafkhoer mrshar ngae tiqjawr guiqlanq pyeuf uqtaf, aerkhawfni aermawf-eu jeq-aq, nawr ngar mrnya jeq heu laer tsawrgawq nae ngae, Yeqsur Kali lafkhoer taef yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer mrnmq sharnmq-eu jeq nuima gur-awr nae mrdav shardav le ma laer, heulof-aer ghaq bif-awr nae kurcawq jeq khawf ngeur ma arlawq. Aermawf-eu jeq-aq lawq, aqkaqzaq tiq ngaq mirkhanq shiq mirkhanq jawr aqkaqzaq deuq khawfni, aqgar jawrluf khawfni aqkaqzaq nar Yeqsur Kali lafkhoer lawq, tiq maernmr Yeqsur Kali-anr jawrpaw ovlarni guiqlanq shar nuima gur-anr guiqlanq shar nar-awq ni Miqyaer tsawrhaqzaq nuima lafpar nya Miqyaer tiq ghaq jawr taef mae lawq. Teumirnae nuima gur-anr maeqbawq gur-anr nae maeqhu paw mrdav shardav le kar-eu laer heulof-aer kurcawq ma arlawq. Aqyuif aqnyir deuq de, nymrcif haeq gar nymrcif nar heugar shaq ma arlawq. Yawqghaq navluf arlawq haeq gar lafnoer ngaq noer heu tafler-awr nae ghaq ya taef laer noeqtmq ma tiqpov paraer ma arlawq. Arsaq saq-ir ma de arlawq. Lafma, toeqcae, noermanr, noerdaq, carcaq laer nga arlawq. Heu ngaq noerluf yawqha gar yawqha jav mae arlawq. Yawqha navtir yawqha jav mae. Aerkhawfni aqgar tsof nga nar nar aqlaf tiq laf taef tsof lafnoer ngaq noer lawq. Teulof-aer durni mawrdo heu-aq, aqdui Yeqsur Kali lafkhoer nawr ngar mrnya jeq maqdur ler lof khawfni, Yeqsur Kali lafkhoer tsoftsaf taqni, Yeqsur Kali lafkhoer nawr ngar jawrlar-euq mirnae, Yeqsur naeq-aer tsoftsaf-aer nae mr ngae tiqjawr lawq, nuima gur-anr nae maeqbawq gur nae mr ngae tiqjawr heu navmaqtser mr heuq ngae nya mae laer, heulof-aer aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq bif mawf mir-a de arlawq. Teumirnae haeq gar nymrcif ngaq naeq-aer tiqkawv lof jawr nae haw naeqlaf aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma. Ngaq-anr khawf ghaq yawsheq sheq laer yalar mir-a arlawq. Teumirnae haeq gar nymrcif haeq gar hawnmr aqyuif aqnyir deuq khawfni ghaqza taef-a laer noeqtmq ma arlawq. Tiq ghaq tiqjeq ja nae ghaqza taef-a laer noeqtmq ma. Gar aqlaf heu cawqdov lef ngae taqngaer de arlawq. Aqlaf heu yawduirma-aer nawr ngaq daefzir-anr nae daeqdzaq-awr nae aernaeq laf-eu jeq pyeuf mae arlawq. Teumirnae garkawv heukawv aqgar nga nar heugar laqkhaq caer guiqlanq dawq pardmq lafkhoer anr-eu nae yurlaf-anr nae ghaq biflar jeq pyeuf ma arlawq. Pardmq heu lafkhoer arsaq saq-aer gar anr mae arlawq. Aqlaf lafnoer deuq garkawv nae tafler-awr nae lawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq khawfni yawqha Kalizaq mr maeq-aer yawqha yawqjeq lafkhoer aqgar ghaq bif mawf nya. Yawqha ghaqza lof ghaq bif mawf nya-awr nae pardmq dmq lafkhoer anr mae laer heulof-aer aernaeq mawf mir-a arlawq. Teumirnae yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma haeq nymrcif aqlaf lafnoer deuq garkawv nae tafler-awr nae yajawr geuf guiqlanq huiqma-eu myavpov ngaq maqdaef shir lafkhoer khawfni, ngar nya ma, ngar ceuq ma laer ngar aer nuima heu anrlar nya mir-a Miqyaer-or. Haeq nuima heu anrlar ngae Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taeq cae ma. Yawshawr saflar nawr joeqler-awr nae ngaq ma, ngar nya ma aer maqngeur, nuinanq nuiyo taq-awr nae Miqyaer-or, nawr nuima taq lof-aer taqnya narni, nawr hawlof hawnya larni, nawr ngaq ha ma yawqha nawr jawr nae sheuqghae naeq-a siq. Haeq nymrcif laf-aer heugar laf-aer sawq gar janr nae hawnmr aqyuif aqnyir yawqha nav khoertav khawfni, aqyawfmaf nuima nawr gar mr naeq-aer nae aqyawfmaf daefzir khawfni, Miqyaer-or, aqgar jawr-a jeq yamr yashar maqkaq guiqlanq pyeuf mae laer jan ma. Teumirnae Miqyaer-or, aqkaqzaq ngaq mirkhanq shiq mirkhanq jawr aqkaqzaq laqkhaq caer guiqlanq dawq gaq doe-ir ni, ngaq ma yawqha mrnya dzer dzaq-anr nae mrnmr sharnmr yawqha nav khoertav nawr guiqlanq keuv uqtaf, Yeqsur Kali lafkhoer tiq maernmr pyeuf-eu lof-aer nawr laqkhaq caer guiqlanq dawq-eu navmaqtser tsafgaq jawrgar ni shawrsar nawr jawr nae gar mr naeq laf siq. Nymrcif aryaq heugar nawr jawr nae saeq nae myanrkawv guiqlanq ma Miqyaer te. Haeqgar nae saq-aer nae ngaq ma nymrcif yaer yawqkhaq ngae tiqjawr khawfni nawq dawrmawr nurbov yawqkhaq nyiqsawq bya nae nawq baetaq paer ya daef kur uqtaf, nyiqsawq tiqnan gar mrlar irshar ngae turjaq dawr yawqjeq navluf dawqtawvluf nawq lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de. Comment khawf bof naeqlaf nga, aqmeq ngeur mir-a de laer khawf bof khof naeqlaf nga arlawq. Guiqlanq huiqma de arlawq. Yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma. Awq, maqnarhaq nya khawf aqcawq dawq ngae ngae-aer, yawqha narhaq mr-aer saqlaq ma de. Guiqlanq huiqma de arlawq ngaq-euq, awr jeq lawr. ngaq-euq รายการ arlawq, ngaq-euq รายการ taef mr-eu yaerdawq khawqnymr รายการ kharjanr ngae cantae cantae haw naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Nymrcif khawfni guiqlanq huiqma. Aqkar jawr par mawr joe ma arlawq. Aqnyir sawq nar saqlaq arsanq nae yamawr joe mae arlawq. Yaerdawq kawq aryamq lawr. Aqnyir sawq nar saqlaq arsanq jav mae arlawq. Nar heugar ngaq pyaq gar jawrnan janr oeqnan nav nar, aqma arnan janr arlawq. Ghawqmae กิจการ lawr ghawqmae jav arlawq. Teumirnae วันพฤหัส ngae mir lawr jawrnan janr oeq mir ngae mir, aqma arnan janr mirnae heugar khawfni ไลฟ์สด nar heugar hawr ngae mir aqma arnan janr ngae heugar ไลฟ์สด janr ma arlawq. Heugar khawfni cantae nae haw naeqlaf-eu de laer khawfni aqyuif nyir deuq khawfni kurcawq ma. Hawr nae jawrnan ngae nan nar, naqli 8 lav laer 12 lav keuvni aqda saqlor arjeq arlawq guiqlanq dawqmaeq mae arlawq. Haeqgar dawqpae jawr tsawrhaq jawr nar khawfni yaerdawq khawqnymr lar-awr nae guiqlanq shar taf lar nya mae arlawq. Hawr nae ไลฟ์ pawnae hawnuiq aqyuif nyir deuq khawfni, naqli 8 lav-awr nae 12 lav-eu ghaqkhaer sanqbof deuvma 25 arlawq aqda heujawr-anr maeqlar mae arlawq. Aqda lor heujawr maeqlar mae. Teumirnae tiqkawv lof-aer narhaq-awr nae ghaq yurgeuf ma laer khawfni kurcawq ma arlawq. Aqyuif nyir deuq de yawqjawr navluf cantae cantae haw naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma. Teumirnae heujawr khawfni, heujawr khawfni parmawr joe ma arlawq. Teumirnae nymrcif haeqgar dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae arsaq saq-ir ma de arlawq. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de arlawq. Yawqha navluf uqcif yawmuiq de, aqyuif nyir deuq de. Tiqpaq tiqcanr tav-eu aqdui Aqkaqzaq, tiqghaq tiqkhanq kaqgar yajawr khawf, nuineuq nuima tiqgar dur ma. Aqcawq zaq nae maqbi hawdeuq, uqbyaq uqlawr haqni laer kur pav khawf, tiqjeuq tiqshar Aqkaqzaq ma. Nuineuq nuima tiqgar dur ma. Yawqha tsawrjeuq-anr nuikhanr sheuq ma. Aqkaq tsergar tiqgar dur ma. Aqkaq tsergar tiqgar taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafdzaq dzaq-awr Aqkaq gar ur ma. Aqkaq tsergar tiqgar dur ma. Aqkaq tsergar tiqgar taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafdzaq dzaq-awr Aqkaq gar ur ma. Tiqpaq tiqshar tav